обязательно ду. Подчеркиваю, именно балханийн тӀехь яккхий минуш ю, тӀаккха хӀокху чохь хьадуьйцуш ду, и ма-дарра, хӀара ду шуна, важа ду шуна. Ша ладогӀа ваьхьаш волчу жиммал дегнах ваха а ваьссина, ша а ваьлла, ладогӀа мегар ду шуна. Делах ца ваьхьа бохуш, дуккха адамаш ду хӀокху чохь ца ваьхьаш, ладогӀа ца ваьхьаш нах бу. Жимма ладогӀа, короче, хьалаца хӀокху чохь хӀун дуьйцу те, хӀун дуьйцу те аьлла, тӀаьхьакхиа, Дала делла дин ма дай, и дин тӀаьхьакхиа баьхьаш бац, бусалба динехь галвоккхур вай, хӀара хир дай, важа хир дай бохуш. Обычно, короче, бусалба дино ла ма ду аьлла. Хастар дуьйцу. 53-й, хаттар дан мегар дарий, хаттар дийца. Дера мегаш ду, дера мегаш ду, дийцал, дийцал, хаттар а дийца. Хьажа, иза жимахволчу тера дац хьо, аренца лелла вогӀу, Россехь а, ехьа, сехьа, дуккха хӀума гина хир ду хьуна, кхин жима вац хьо, дац, хӀума ца довзал, дайша, лулахоша, накъоша гайтина хир ду хьуна цхьацца хӀума. И хьайн адамаллий, нохчаллий бохуш долу хӀуманна тӀехь, хьо араваьлла валахь, дехьа-сехьа ваьлла валахь, тунсхошна хьалха я марзхошна хьалха, хьайн берийн марзхошна хьалха боху хьуна аса. ЙоӀаш хӀоьттина, иштта хӀума нисделлий хьан? Хьайн адамалли тӀехь араваьлча, хьайн нохчалли тӀехь ваьлча, юьхьӀаьржа хӀоьттина иштта цхьа хӀума нисделлий хьан? Сразу эр ду, ца делла хьуна суна, ца делла, и тайпа нис ца делла. И тайпа тхан юкъахь хилла дац, нис ца делла, и тайпа юьхьӀаьржа хӀотто хӀума нисделла дац. Ну, юьхьӀаьржа хӀотта, ца хӀотта, иза просто кхечу тайпа делла вопрос, так, семейный. Ну, на самом деле, короче, ца делла хьуна суна, цхьа хӀума, иза ца делла, важа ца. Ну, короче, дуккха хӀумаш ду, короче, вай тӀедогӀуш нагахь санна. Вай ойла ца яхь, хӀуманна ойла ца йой вайна, вай ма-ярра, эш ма-ярра. ТӀаккха уже тӀедогӀуш. Кхечу агӀор, суна цхьа а кхечу агӀор муха хӀоттур ду, а? ХӀинца хьайн адамалла ю хьоьгахь, нохчалла ду хьоьгахь, дай, хьан лулахоша гайтина хьуна, хьан дайша гайтина хьуна, муха хила веза нохчий, муха, гӀиллакх муха ду, оьздангалла муха ю. Эцу хӀуманна тӀехь тӀе а хӀоьттина, араваьлча, юьхьӀаьржа хӀоьттиний хьо, я гӀазкхашна хьалха, я муьжгашна хьалха, я кхечу цхьана юьхьӀаьржа хӀоьттиний хьо? Ца хӀоьттина хьуна. Цхьа а метте юьхьӀаьржа хӀоттур дац. Иза конкретно кхечу тайпа хьайна лаахь ойла йир ю, ну, хӀоьттина меттиган бац. ЮьхьӀаьржа ца хӀоттийр ду. Абсолютно, цхьа а меттиг хилла бац юьхьӀаьржа хӀотта. Ас боху бу, нагахь санна хьо юьхьӀаьржа хӀоьттина вацахь, я хӀун, Ӏарбошна тӀетовжа дезаш, я гӀазкхашна тӀетовжа дезаш, я муьжгашна тӀетовжа дезаш хӀума дуй вай, вешан адамалла а йолуш, вешан нохчалла а долуш, вешан хӀун дан деза а хууш, лела а хууш нах дац вай, юьхьӀаьржа хӀиттина а дац вай вешан хӀуманна тӀехь чекхдевллаш. Ткъа иштта цхьа хӀума тӀелаца оьший вай бохург дара сан. Подожди, подожди, хӀинца аса ойла йир ю ахьа дуьйцучун, хьожур ву со, ахьа дуьйцург муха боху, и хьайн дагахь, короче. Ца муха эр дара, Ӏарбойн маттахь муха аьлла, такие еш ву хьо хьайн дагахь, короче, суна, короче. Вообще-то, на самом деле, да, абсолютно со хӀотта юьхьӀаьржо яц. Такиш-макиш, суна цхьа и дац, и хитрощи, и дац хьуна, специально дац, я хьо подкалывать вай, я хьоьгара цхьаъ даккхаьччи, хӀума дац хьуна. Просто дег ба ас, дац, суна иштта го иза, дац, хьайн хӀуманна тӀехь хьо цхьана юьхьӀаьржа хӀоьттиний, ца хӀоьттина ба ахь, тӀаккха цхьа а хӀума тӀелаца дезий ба ас, оьший вайна, дац, вешан хӀуманна тӀехь юьхьӀаьржа хӀиттина ца хилча, дац, со таки-маки, уьш суна хӀун ю ца хаьа, уьш хӀун ду ца хаьа суна, дац, со цхьа а хӀума деш а вац, ас шайн дан ма-дарра хаттар делла, хьайн хӀуманна тӀехь, хьайн вара де хӀуманна тӀехь хьо юьхьӀаьржа хӀоьттиний ба ас. И всё. Ца хӀоьттина, ца хӀоьттина. Дера ца хӀоьттина, шайн жизнехь гӀуттур а вац, сан вара дай мила ву хаьа суна, сой мила ву хаьа суна, вай нохчий дуй хаьа суна. ТӀаккха нохчий, ну, эр дара, короче, всё равно миччахь валахь, муха валахь, нохчий аьлча, нохчий вуй хаьаш, короче, накъостал хилла, нохчий хилла вуй хаьа суна, сой. Нохчийн дог леза ву со, муха эр дара. Дог лаза бохург ду каждый хӀуманна. Уьш телефон чохь далахь, вукхахь далахь, нохчашна олуш волче хала хета цунна, хьан олуш волче, наха олуш волче, айса олуш волче хала хета. Иштта. Иштта ву-кх со, короче, суна ца хаьа хьуна, короче, хьуна муха дийца деза, короче. Но суна цхьа хӀума хаьа, дог лозуш ву со, баккъалла аьлча, любой нохчичун. Любой нохчичун гӀо де долуш ву, любое время нохчи вуй хаьаш, со вуй хаьаш, миччанахь со волчу, сан кӀанта, сан варан дайс гӀо дийр ду любой нохчичун, аренца далахь, миччахь далахь, ша кхоччуш. Иман ду соьца, ну, кхидӀа хӀумаш ца хаьа суна. На самом деле, и кхин ма ца хаьа суна. 53-й, цхьа, иштта цхьа подлог йолуш хӀума дацара хьуна, и дан ма дара, дара хьуна и вопрос. Ахь цунна ответить де, баркалла, Дела реза хуьлда, ахь хьайн дан ма дара эли-кх ахь, дац. Хьайн хӀума вуьйш ву, хьо цкъа юьхьӀаьржа хӀоьттина а вац, хьуна тешнабехк ца хилла, хьайн вара дегара хилла бац хьуна иза, лулахошкара ца хилла хьуна иза. Ахь дан ма дара хьан эли иза, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье дацара хьуна и вопрос, дац, и дан ма дара, дара хьуна. Не, шу вачо ладугӀуш Ӏаш ма вай со, да, гӀурбиш вай. Эла, Норд Кавказ, чӀогӀа хаза молана, баала. Кхай тобан юкъе ваьхна шу дара те цхьа жимма ког хӀума тухуш? Дала мукъ лахь, юххалц иштта дехьа дика дац, иштта ког тухуш, зикар хӀума гӀатташ хӀума дийр ду вай, цхьаьна кхетта дуй. Хьо массаг ло, 40-20, дукха зикар гӀатталур ду вай, Дала назам ма луш дуй. Аллах боху, котам ма яхъелаш вай зикарш ю а, иштта цо голубой шал дӀайилла хӀу аьлла шун зикар деш. Аллах боху, котами, Мухаммед боху, я разница, ас олу, нохчи зикар дуй, цу а Аллах боху, котам, Мухаммед боху, педофил цӀа йийцина яц. Дела ву хьахийна, кхетий, къонахий бу хьахийна, диканиг ду хьахийна, дика охлан, дика ша долу хӀума хьахош дара. ХӀара балабол яц, хӀара Аллах шен аяташ доуьйту, дӀадоуьйту, и цу юкъа вообще хьахо хьакъ долуш хӀума яц. Кхетий, хӀунда аьлча вай къомах ешаш ма яц и. Ша кхоьллина ду, бо йо ешаш яц хӀара вай къомах. ХӀокхера педофил яц цхьаннех ешаш. Я хӀун оьд хашима, хӀун я дикки нана, хӀун я хӀара хьалаьцча. Ас юхане дӀахьажош ду-кх царна полностью. Мухьаммедиг боху шен денаг лаца. Кхетий, церан къурайшиташ боху шайн денаг лаца, хьашимиташ къаьстина боху, ас Ӏарбаш массаьрга боху, ас вайх бешаш боцучаьрга. Иштта ала йиш ма ю сан. Халиф, достоверно дуй те хьадис? И хьадис достоверно дуй те, шайн денаг хьалаца аьлла, бехк ма Дела возлора ду-кх, Дела возлора ду-кх, это, дера ду-кх. Дера ду-кх. Цунна цецваьлла лерса дуьхьал кхаьчна, иштта пайхамар, масса вуьйцу пайхамарс, иштта аьлла муха хир ду и санна долу хӀума, хӀун дуьйцу ахь дийца? КӀега тӀулгаш, кӀега тӀулгаш хьоькхуш, иштта долу берца вуьжуш, ну, шен шича дӀанисъеш леллачо хӀун эр дац, полный дӀаяьлла шнир ма хилла. Хьо дуьнен тӀехь цул дӀаяьлла лелла хӀума суна юьйцуш ца хезна-кх, сайн дахарехь. И трактор хьалателли свободен, цхьа видео дӀаяйтина, и назма дац цунах лаьцна, и дӀахӀоттийна. Алла реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Халиф, сам ваьлча, Халиф, хьалха чу ваьлча хьан цхьа зикар аьлла, цунна дуьйцур ду элира, хьан хаьа элира, кхин хьалха кхин дийца ца дийца а дуй. Короче, доккхура ладугӀуш Ӏаш вара. ГӀоцуна, и зикар муха даьлла ду ахь элира. Дац дера, и зикар 300 лет назад, 200 лет назад придумать, дац, и дуккха хан вай хьалха дуьйна долуш ду и, гӀоцуна, цу юкъахь. Зикар тысячелетие, тысячелетие ду-кх цу Мухаммед ма пӀед, вообще проект яц, и Аллах яц проект я. Я вар цхьа а хир, бедуинаш вообще яц цхьа а гӀо дуьнен тӀехь зикар долчун, кхетий? Зикар вай дайша гӀарт долу дуьйхьна шайн дегӀмаш дохдой мостагӀчун нир йоккхуш, кхетий аша мел дукха балахь. Аша просто картина представить дан деза шайна. 4000, 5000, 10000 кӀант вац, даӀмаш санна, болат дагӀмаш долуш дуьйхьна, даӀин жижигаш, ӀаӀаргалнаш юуш лел болу, да? ГӀарт дан дуьйхьна, ласташ диг ца леташ, тӀоканаш йолуш, мошна кӀентий бац, цара и лаьмнаш а дегош, зикар деш. Алло, цара и лаьмнаш а дегош, зикар деш гича, и штоташ балахь, нир аххана 100% сразу нир йолуш, дегнаш лилхина белла а карор бара шуна царна юкъахь, кхетий? Иза Дербентехь ю шуна уьш лаьтта хьийттина. Ich verstehe jetzt. Sagst du, dass sehr alt, ja? Nicht junge, das nicht 200 oder 300 Jahre alt, aber das ist sehr, sehr alt, ja, dann. Дух поднять еш, боевой танец хила ду и цхьана хенахь, кхетий хьо? Юха иштта хьадогӀуш, хьадогӀуш, шайн Дела а хьахош, шайн юкъа иштта хийцам хуьлуш хьадогӀу. Дуьне а ма дуй, иштта хийцалуш хьадогӀуш, тахана гуш ма дуй вай юха хьаьжча. Тахана мекхаш дара вай дайша лелош, хӀинца хӀокхара мекхаш лелош верг хӀун аьлла, мулка, хӀун аьлла, кефирский дуй бохуш, цӀог дойтуш, кхетий хьо? Мекх лело ма хаза нехан санна дуй, хьуьнар хила дезаш хила, мекх хьанга-хьанга лелалуш ца хилла, цу мекхе а сий деш, мажа воккха, хӀинца дагадогӀу суна, хӀинца. Со ден вежаршна хьалха боху баккхар ши чой мажалш. Леза ду, хьала леза. Саз дӀаболуш ма бари гича, кхетий хьо? Маж лело бахьана хила дезаш дара, кхетий хьо? ТӀом болу хан бай маж лелош ца хилла. Кхетий хьо? ХӀунда аьлча хьаьжкӀи буй къайлабала бай маж йоккху. Воккха стагана хьалха маж, цу тегал йоккха маж йолуш хьалха вогӀу йиш ца хилла цунна, ша жима волу, цул яц ца езаш хилла цунна. Шен цхьа тезет даьллий хаар вай маж йолуш стаг гича. Охьатиллина йовлакх йича, цу зудчун кадам бан безий хаар вайн, тахана ни хрена ца хаьа вайна. Ни хрена. Дела да ма нийса бахьа, блин, полный нийса ма бахьа. Валла, билла ца хаьара, и маж, и йовлакх, и тиллина, и лелла ду-кх вай, ха, и деггом хаьара вайна, а хӀинца вообще общий юкъадаьккхина кхунах, короче. Ерунда это всё. Сказки. Элементарно, ага, элементарно. Даже коьртахь йовлакх доцуш, хӀинца коьртахь йовлакх дац, кхо цу айдаций. Вайн хаьара и марехь йоций. А тахана хийтар вац, я марехь ю, яц, Дела, тӀе а вахана. Хьан йоӀ цхьа хазелча вистхила а дуй, короче, нохчи йоӀ юьйцу ас, кхечу къомерашца юьйцу. Ай, нохчи мел долу хӀума дохина кху. Мел долу хӀума с ног на голову. ХӀун дара даьккхина. Кхин тӀе хӀинца хӀун боху хаьий? Йист ма хила шу, мичахь ю, йойур ю шаьш шу. Аллахьи мостагӀий. Хабар дел ас хӀинца гойту шуна, а? А? Ар ду шу, а? Йойур ю, йойур ю. Бай, дукха бай, ара, шу. Хабар да, бехк ма бе, албура, видео чу туху, бисмилла. А, хӀумма дац, нормально, сан цхьацца ловзуш, дагавеана, дӀатоьхира, хьо деш ву те. Хьо тенгахула цӀахь вуй хьо, Найбер, хьай? Ледо кашарехь ду шуьйна. Керла хӀума дуй кхин? Цо иштта цхьа вода, цхьа вода. Сайн яа ми йолла йолчу а воьлча, нинга хӀинца вай мовлачка ваха воьлла, сан чӀогӀа дика бохийла, мовладе ваха. Туьппаг санна хьан гайта мезий дойуш вуьзна лаьттара, мовлад юкъакхета. Хьайна оцу юкъакхета боху Ӏадбита. Носкиш йо, мел хьакха йовлакх догӀу, нет-нет, сом йо. Шекарчай даим чохь хир ду, дӀадохка. Цхьа хӀуманна хилла. Хьан ког тухуш хаьча, ког тухуш, жиргӀа тухуш, жиргӀа тухуш, хьас хьистдеш, хьас хьистдеш, и Ӏамо езаш хила, и программа я. Занг, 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 я. ТӀах ала хир вахь. Гайта верг хир яц. Вот так вот. Реза вуй хьо? Цо реза вуй иза положение. Нормально, Ӏамо езаш программа ю, срочно. Ала, цхьа хӀума и гайта оьрмаг хьалаьцна ма ду ас. 30 шо а кхачале, охьаче, голош а ца гуш, короче, и гайна шинош дац, и цхьа гина и шен хӀусамнана улле дӀавижа эхь ца хета дац, и гайна. Раз а цхьаъ тӀекхача а хӀусам берах мила ву хуур ма дац, хета, и гайна шина юьлла лелаш ю кхуш, и жижигаш юш. Вай дайша олуш кица да, цхьа ду хьаьжкӀаш бора бу, ай цхьа ордазар ду, аьлла. Иштта кхача элнаш ю кхуш. И цхьа хьаьжкӀий ду, кхачор бу кхара, и цхьа ор юза, дӀайоьду кхуш, хӀо дуьнен тӀе, цхьана хӀуманна пайда йоцуш. Тахана ца гина халиф воцуна, хьастах хьаьжча хьаьжча, старый цхьа вац та гай оллин, дац веддуьйш дикар деш. Тахана хьаьжча дац гай тӀе куьг де, беркат дора, ма дукха жиш, ма дукха дум би, астагӀан бош, дац. Иштта хьаьжча хулхун. Нах йоцчу велла дера ма ду и. Нах яц. Это. Хьада дестан жижиг бохуш, мали баьчча. Цо хьалхе очена суна хезаш дерг не, хӀусаме вохучу вуззалц хӀума ма яалахь. Эхь догӀунаш, цхьа жима кхалла а кхалли, Дела реза хила, чӀогӀа мерза яра, хӀусамнана а хьаста а яй. Ва ма мерза яра, ма дика чам бара аьлла. Гайта баьӀ хӀу, цӀонга ара гӀорталц, нехан чохь хӀума яа мегаш ма дацара. ХӀара акхарой, цӀе бакъо йогӀийла уьш, ублюдкаш. Халиф, тӀаккха и цхьа ца товш хила а тарло иза, оьзда доцуш хила а тарло иза. Цкъа вайн юкъехь хӀинца дацара-кх вай иза, вовшийн тӀедахаш, даже ваша волуш хьо вахчий, йиша йолуш хьо вахчий, йиший, ну, марехь елахь. И хӀумаш дацара-кх вай, ламаз эца дезара бохуш дац, хьашт хан чу яхар дац. Хьашт хан бохуш долу хӀума дац иза, чӀогӀа генахь дара вай иза, даже и сиркъерам хилчи, узар хилчи, и хьашт хан бохуш долу хӀума вообще дан а дацара-кх вай, дуьйцуш я хьехош дан а дацара-кх вай, хӀума дац иза. ХӀинца тахана ламаз оьцур дара аса, ламазе гӀур вара, ламаз эцча дика хир дара, ваха а хиъна, пет йоккхуш лаьттачехь, хӀинца ламаз эца ца вовадахь, ламаз эца деза сан бохуш дац. Цхьа оьгӀаз даьлла кхин хӀума дац иза. Ну, ахьа ма дийцара, иштта вайгахь дацара кхин хӀумаш дац уьш, я вуззалц яа хӀума яар дацара, эс текхан, текха оьгӀаз даккха мегаш дац, эс текха тӀехь оьгӀазваьлла волу таг, иза хьуна ямартло ву, иза тешаме вац и бохуш дац, текха дара-кх и дуьйцуш дерг. ТӀаккха и текхи уццул дуьйцуш хилча дац, и хьашт хан вообще чӀогӀа ларъеш яцара вай? Эца хьашт хане долу хӀума чӀогӀа лар ца дора вай иза? Вай маца леллера, нахе а доьлхуш, хьашт хан чу вай маца леллера? Ламаз эца деза бохуш а тахана-м чӀогӀа оьгӀаз ма даьккхина, мичча чу вахчий дац. Иштта ламаз оьцур дара ас бохуш дац иза. Цхьа хӀума доцург дина-кх цунах. Сайн гинарг дуьйцуш ву со, и неприятный хӀума ду-кх иза. Цхьа дийнахь тхайн ваша волчу веара. Хьан да вац чохь. Стол тӀехь помидораш лелийна, уьш йоьхкина, вовшахтоьхна ахча ду, даржа а дина, ваӀдина. Шестерка эца гӀерташ ву и. Миска керла яьлла, хӀинца юкъаяьлла шестерка машен ю. Краснодар бах цхьана гӀогӀана ша, цхьа машен хаьелла, шен шестерка и эца. Аьлла, иштта шен хаза помидор хӀума а лелош. Цхьа да вац чохь, стол тӀехь и теттина ахча ду. Ван, хӀе, хӀе, да хӀун ду аьлла. Ва, ван, сайн чайник тӀе а хӀоттийна, сайн, со и чай цхьа къурд, ши къурд бина волавелча, ший а чу яа дела, тхан нус иза тхан ваша. О, марша вогӀу, муха ду хьал де. Зуда дӀайолла хӀинца ас аьлча, и ахча хьалахь дан хьуьлла, тӀоьрмиг чу диллал аьлла. Иштта дӀадирзина-кх. НеӀарш диллина, кайнаш диллина ду. Аса ма тахана иштта тешаме хуьлийла а дац, аьлла бара. Тахана хӀокхара хьо хьай нус йолчу вогӀу, йиш йолуш вац, хьайн ваша цӀа а воцуш. Иштта деман нах яцо, шеца, хӀума дийца муха дуьйцура. ШайтӀо цхьа хӀума дагадаийта, бу, шул даккха шайтӀа дац хьо дуьнен тӀехь. Вообще нах а яц, хьан меттехь йистхилар цхьаъ стаг яц шу. Это шичин маркхетара буьйха Ӏадат ду боху кхара. Хала волаг таг ва зикар деш берш, мовлид доьшуш, зиярте гуч берш, голубой шул дӀабойла нах бу боху кхара. Вай цундела вай хьадвели, хӀинца шайра педофил яра гӀурт бийцина йолу ублюдок яц. Цо лелийнарг шайн хьадисаш тӀе а лаций, хӀара ублюдок йийцитиш вайгара, ша дага дийцинарг яц, хӀара ша болу гӀурт бина дӀайогӀун буй хьакхий. ХӀинца хӀокхо лелийнарг и вай дайша хӀума, вай ул-улли диллина, дус проблема яц вайн, хьадуьйла. Хьабуьйла Ӏелам нах, хьабуй молланаш, хьаюйла петухи шеш ма яра, муфтеш хьаюйла. Ша йолу хӀокху Европехь йолаелла лелаш йолу шаркъ хӀотто гӀерташ йолу петухиш хьаюйла, Аллахьи котамаш хьаюйла, хӀинца тхо дайшна хӀума ала хьовсуш, оха гойту шуна, аша юьйцуш ерг мел дӀаяьлла хӀума ю. Цхьа а проблема яц, хӀокхахь достоверный хьадисаш ду, шу дин царна, шу бух царна, шу пайхамар мел дӀаяьлла хӀума ю гойту тхо оха дуьненна. Шаьш борша таггега хьайолийш, это, оха тхой дайша сий дойтур ду шуьга. Дела возлор дойтур ду-кх, Дела воккха. Тхо Ӏад дукха Ӏийнера, Ӏад Ӏа дагахь дара, шун дац Ӏад Ӏа дагахь. Шу тхо массо а хӀума дӀадаккха арайолу гӀеш. ХӀинца цундела вай хьовсур ду-кх. Вай хьо дуьненна ерзана яьккхина, хӀокху шу педофилах буй хьожа ца йоккхий, Шу тхо дайша сий тӀе кховдор, оха шуна морах ца доккхий. Шуна моьттина дӀайолу хӀумаш ю кхуна, голубой шал дӀайолу хӀумаш тхо ю шуна, тхо дайша ма ала, тхо ю ала. ХӀета тхо дайша сий тӀе оха шу кхийдитар, тхойга алиш, хьадуьйлиш. Оха дийна долу тхойга ала, белжан ца луьйш, тхо хьа а юьйлий, тхойга алиш. Оха гойту шуна дӀайолу хӀумаш муьлш хилла, мел дӀайолу хӀумаш, мел аморальный ублюдкаш хилла, шу пайхамар, шу асхьабаш, шу хӀара шайла дин дохуш яьхкина йолу гӀеший, уьш нохчашна юкъахь тахана а цхьаъ йийца стаг йоцу бух бала бокъо оха шуна хьаюьйлу. Халид, уьш дӀайолу хӀумаш муха олу цара, вай дай дӀайолу хӀумаш муха олу цара, уьш бацаре хӀорш хир яцара, ма-дарра дийцича. Вай хьадуьйлу боху, цхьа проблема яц, уьш мел дукха баьхкича пусар хӀама яц церан, хӀунда аьлча вайца бакъдерг ду, вайн бакъдерг бен цхьа хӀама оьшуш дац, хьаюьйлу гӀешаш боху вай, цхьа проблема яц, хьадуьйлу. Аса со оцунах, ас иштта, короче, хӀокху чохь, ас, суна шу дукха деза аьлла дуй, суна шу сан нохчий хета аьлла, суна шу дукха деза сайн нохчий долу дера аьлла. Пхиъ вара хьуна. Ас боху, хилийта 10. Хезаш вуй? ХӀинца хезаш ву. Хезаш вуй. Хьо, ас хӀокху чохь, вай нохчий цхьаъ хила деза, вай нохчий хила, нохчалла хила еза, вай нохчалла тӀехь латта деза аьлла. Суна шу дукха деза, шу сан нохчий долу дера, шу дин чуьра арадевлла далахь а, хӀума дац, кхин хӀума дац, сан нохчий ду шу. Сан нохчий ду шу, сан цӀий ду шу. Тхо дин чохь цӀа хилла дац. Тхо дин чохь цӀа хилла дац, цхьа нохчи цӀа дин чохь хилла вац, хӀунда аьлча нохчи, цхьана нохчичун и дин девзаш дацара. Тахана вай и дӀадийцча, и тӀелоцуш цхьа нохчи карош вац вай. Ю цхьа нохчи мотт буьйцуш, цхьа суьйлам ю. ХӀета, цхьа кего яхаш, цхьа тайпана хьакхалуш яц хӀара ублюдкаш. ХӀета, цхьана тайпана нохчи, цхьана агӀо, никаким боком. Ну, цӀена нохчий шайн болу тахана диснаш бац, цара хӀума къобалдеш бац, а вай дайша хӀокху бидӀа вообще хьехо оьшуш бац. Вай дайша, Дала декъал бойла уьш, Дала гечдойла царна массарна а. Уьш шаьш дӀа леладо моттуш хӀокхара Ӏеха а йина, хӀокху мудакаш дац, хӀокху мудазонаш Ӏеха а бина гӀерташ аьлла, короче, хӀинца каш бохна уьш шаьш дӀа леладо моттуш. ХӀинца уьш а кхара боху теш ду кхунна кхара, баркалла муха олуш. Голубой шал дӀайолу хӀума шу боху кхара. Шу тахана вай хьадуьйлу боху, хӀинца вай юха луьстур ду шадерг. Вай бусалбаш муьлш хилла, нохчий муьлш хилла, хӀинца хӀокхахь нехча доккхур ду-кх вай. Цхьа проблема яц, хьадуьйлу. ХӀинца шу полностью дин шуьга вай тӀелоцур ду, шайн ден докъа тӀе шу йогӀуш. Алло. Алло. Здравствуйте. Здрасте. Да, гӀентиг вал, ой, дӀакъоьруш ду, хьале хьале. Ну, валла, дуара, вим самела группам конкретно. Самделла гӀентиг вал. Нормально ду, им хали хьа ца вене, тхо дегги тапта аш дро, чо хали вац, а вац бо, дуьйр делла, та. Хьалха юкъ хеттийра со, жим юкъ олу со. Нормально. И Пхьармат тхуна авторитет вац, мир вац шу. И тхуна авторитет вац, цо дуьйцуш долу бакъдерг дуй. И ду тхуна авторитет. Шу котамаш ялха а велха, лелаш ю. Шайн бух, шайн хӀуманна тӀехӀитта нах яц шу. Шайн хӀума дуй, цу тӀехӀиттиш. Хьажа, хьажа. Халид, Халид, свободне. ХӀун дари, хӀун дари? Чувал канал шу последний пост он. Пост яц цхьа. Цхьа бийцан, цхьа бийцан бол буд буй. Ялсмане гӀур вуй, ваций, къематдийнахь зийр ву боху. Эцун хьо ладогӀа, вахьа ма ца вахьа, шинин вот ахи. Собар де что, делаш собар де. ВаьӀар вар хьо таг волахьара, сразу хьадийца, дийца аьлча. Ас сразу хьадуьйцуш дара, ас дийца дуьйцуш дара, да. А цхьа хӀума дац а дуьйцуш, хьо шок йойуш вар. Иштта ваьллачу кӀанта дийци тар бохуш. Вай прямой хаттар далар хьала мичахь буй бу аьлла, хьо цхьа дуьйцуш вар. Опровержение ала, хьо меттехь. Хьо меттехь хьан аьлча ваьлла кхо, хьала хӀу опровержение. Давай, хьажал. Соьга нисса 5 минотехь цхьа бага ца йо, шо дуа, с полной как вокха. А, я лел, хӀуми. Цхьа проблема яц, хьадийца. Да, саци, ладугӀала, хьажал, хьажал. И мишта дӀадолийла? Со шу аьллера, хьо цхьа юьйш вара кхана, цхьа книга тӀера юьйш вара, цхьа хьайгара дуьйш вара. ТӀаккха АллахӀо шега даӀват хьакхеттачунна лоцуш, то есть призыв хьакхеттачунна лоцуш саг, Къематдийнахь цхьа а испытание йоцуш, жоьжахате вогӀуш ву. Ас элира, бух хьабалабе. Ахь элира. Хьадис ду сахьихь, хьадис ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьаби тӀевеана хилла. Сан да мичахь ву аьлла, хьан да жоьжахатехь ву аьлла. ТӀаккха цунна халахетта гича, и саца а вина, сан да, хьан да жоьжахатехь ву аьлла. И далирахь. Юха шолгӀа далирахь, Дауд. Аса сайн Деле дийхар, сайн ненан гечдан меги аса аьлла. Цо суна аьлла. Иза далирахь. Эцунна жоп дахьаш, со хьавеара, эцунна жоп хьалеха. Ас хӀу элира? Ас хьадис далира. Хьайгара туьйранаш дийцар. Ага, хьажал. Ван, хьо йо перебивать деш. 5 минута ладугӀу соьга. 5 минута ладугӀу. А хӀу дир хьан дуьйцу со? Туьйранаш дийцар. Христианаш бар цигахь Ӏаш, иман диллина болуш. Дош деллири. Ахь соьга 5 минута ладугӀу. Шу дийцинарг дагадайта меги ас, ваьлла ма ваьлла, а дийцинарг дагадайта меги ас, а хӀу дийцар вова, а ве. Дийцар, христианаш хилла цигахь, цаьрга цхьа дин доссийнера, цигахь цхьа хьадис ца ялира, я цхьа хӀума ца ялира. Пич ма йитта накъост. Эхь ца хета цунна. Кху чохь кхин нах ма бара цигахь кхин ладугӀуш хьоьга. 2 копейка эхь ца хета цунна, шен врун. Валлахи, биллахи, таллахи. Сабадешта, сабадешта, сабадешта. Хьо запись я шун. А вала, то, бала запись, хьадийца тӀаккха. Ас хьадис далира, мел лума ялира. Ас полный, хьадис ца ялира, я цхьа хӀума ца ялира. Хьадис хьада ди аьлча хьо ведар. 5 минута ладугӀур ду элира соьга иц. ЛадугӀа та дас. ЛадугӀу шу 10 минут я сахьт я хьадийца, амма харц волча со хьо нийсийр ву. Дуьйцу лаьцна юха яц шу кхо дӀасаца хӀинца. Велха ца велхаш хьадийца, накъост, а хӀу дан вистхила ца хьан? Велха хьо ма велха, со объяснять деш, велха волар кхо, те дев, те я. Объяснять деш вац со, харцдерг дуьйцуш ву. Со харцдерг дуьйцуш валахь, 5 минутахь сан харцдерг ла а дугӀий, юха цунна ответ ду. Аса ладугӀу. Харцдерг хӀунда дуьйцуш ву? 5 минутахь харцдерг ла а дугӀий боху. Хьадийцита, хьадийцита, лоьхаг, хьадийцита, хьадийцита. Хьадийца, хьадийца, хьайн паргӀат, хьайн пуч битта мегар ду, хьан кхин саца ца ву. Хьайн паргӀат пуч битта мегар ду. Давай, давай, хьажал. Первое, с чего начнём, из первого, с чего я начал. Почему отец пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и этого сподвижника в огне, и почему его мать в огне? Если они в огне, то это значит, до них дошла истинная религия, цара бакъдолу дин дӀакхаьчна хилла. Уьш просто так бахийтина бац цо жоьжахати. А цунна далил, хьаверза, собар де, хьаверза, хьаверза. Халиф, собар де. Бакъдолу дин дӀакхаьчна аьлла, ладогӀа, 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 ладогӀа. Цаьрга бакъдолу дин дӀакхаьчна аьлла, хӀун далил ду? ХӀун далил ду? Цхьа далил дац. Де ду-кх, со хьадало шу дӀасацал. ШариӀатта, дуьнен тӀехь лелаш долу шариӀат, считается шариӀат последнего посланника, который послан. Муса хуьлийла, Ӏийса хуьлийла, предпоследний ваийтина посланник Ӏийса ву, алейхиссалам. Собар де, собар де, собар де. Ахь жоп лур ду, ахь жоп лур ду. Со дийцан ваьлча лур ду, ахь лу. ЛадугӀу шу, ай боху. Алло, суна тема дийца, суна гамши. Хьаверза, ладогӀа, хьо метте хӀинца. Хьаверза, оцу нахе, оцу пайхамаре дега, оцу пайхамаре, дӀасаций хьан Ӏуьрг? Оцу пайхамаре дега, оцу пайхамаре дега, ненга нийса дин дӀакхаьчнера, и хӀун дин дара? Хьадис, аят бух хьабийца, века ца века, шайн туьйранаш шайна дити. Ас хьоьга хьабуьйцу, хьо каблук Муслим дӀасецчарна, ас хьадуьйцу хьоьга, дӀасаца иза. Дика ду, дика ду, ладугӀу шуна. Давай, ас хьоьга ца дуьйцуьйту. Хьадис ду. Ас ала ма аллара, последний посланник вуй, цуьнан шариӀат ду лоруш дерг. Последний веана волу посланник Ӏийса ву, алейхиссалам. ЛадугӀу, чувак, вообще кертан дика вий, придурок. Вообще ладугӀу шу, да бо. Ну что, кертан дика, цхьа инвалид дуй. Цхьа инвалид дуй. Хазяин, каблук Муслим. Кертан дика боху, придурок. Дебил сок, вообще кертан дика. Оцу пайхамаре дег, ненг, аят дин, нийса дин дӀакхаьчнера, и хӀун дин дара аьлла, аят дала ден тхуна, цара тӀе ца лаьцнера аьлла, а вуй, цийца накъост. А пайхамаре дин род, а пайхамаре тайпа тукхам, короче, езан цӀена юьйш, цу нана эцу кахьа гонда и даьлча, лаьцна Ӏаш нах буйш, а вуй, цийца шариӀат дуй, последний шариӀат дуй, сон проповедь латина, вал шу метте. А бакъден бу цунна дега, ненга дин дӀакхаьчнера, Христианство бара, вообще коьртан дика вац. Христианство нийса дара. Хьалаш дац ахьа хӀинца, хӀунда дац? Хьайн доцу дера ала. А проповедь ладе маста яц хьо сан. Интересная ситуация представить. Да, ситуация интересная. Парма, Парма. Ой, собар дела. Из собар дела. Ца вит хӀунда ца валийтеш? Хеш ву кху? Хеш ву, хеш ву, Маш. Хеш ву со. Представь, дем, хорошо. Представь, деш, до Мухаммеда хилла болу массо а христианаш бац, уьш, оказывается, в рай боьдуш бу. И после Мухаммеда хилларш в ад боьдуш бу. И вот на том свете они встречаются. Говорят, ты, короче... Цо, собади теса, цо цул совна убо, а? Христианство юкъахь цхьа тобар нийса дӀайоьдуш, короче, цу хенахь йолуш яра и тобар, уьш Меккехь бара, и, короче, и дин дара цигахь, и ца лаьцнера цара. Вали? Непонятно тогда, Пармат, почему до 40 лет Мухаммед хӀунда ца лаьцна и? Вот именно. Цхьа опровержение, вай, окха, цхьа туьйнах, йоккха пир и шариат тӀе вайша дан хьайна маста йоккхун гайя. Маршалла ду шуьга массаьрга. И сказканаш дуьйцуш, и нах, и лор дӀа бац, мац суна Пармат, нах дац вообще. И ма, ца 100%, цо дуьйцуш долу. Дийцар, щас сочинять деш, и дийцар дуй, вот да. Это. Зачем они это сами сочиняют? Сочинять деш. А вот Тесла, Тесла, я вообще там, оказывается, всё намного хуже, чем мы думали. Представь себе религию, которая свои источники искажает специально. Представь, единогласно по всему миру целый комитет алимов Саудовской Аравии издал фатву официально, с номерами, источниками, ответил на вопрос, была ли Мария Коптская женой Мухаммеда или рабыней. Нет, она не была ни одной из женой, ни одной из матерей правоверных. Она была только его наложницей, дел ответ долуш Ибн Касири, Бидая ва Нихая. Книжка английский мотт перевод дича цара цига хӀун яздина хаьий хьуна? Wife аьлла яздина, представить, не? Астагфируллах. Целый официальный подсудное дело, то есть целая официальная книга, 20 чем-то томов. Тарих ат-Табари, Ибн Касир, Аль-Бидая ва Нихая. Взял прямо на одной странице, написали wife, где написано в оригинале, щас посмотрел, проверил, в оригинале на арабском написано наложница. Взяли на этой странице, написали wife, two wives или что-то, две жены, две наложницы написали, перевели на английский две жены. Прямо потом следующий абзац перечисляются. Давай, свободнее на вас, секунду. Прямо на этой странице, в следующем абзаце, перечисляются жены пророка, и в них нету этой Марии. Прикинь? Ты видел такую религию, чтоб свои источники сами искажали? Цхьа чохь хьуна гина ца ас, цхьа мухтадун бохуш, цхьа робот гуьлчита юкъа соьца къийсалуш, короче. Ас цунна ответаш деш, гина хьуна, гина юкъа хьуна видеош. Цунна цхьа рабыня, Умм Валад аьлла, йина видео гина хьуна ас ответ. Короче, я там привёл, и он мне написал, короче, типа опровержение. Сейчас он взял один хадис, больше не существует. Один хадис из всех сборников 650, где сказано, что Мария была, что Мухаммед зауджаха, женился на эту рабыню, точнее, на эту Марию. Прямо же следующий хадис, это и цифра, что я микрофон, да, я ишта, лели царашину, я чалатиру. Прямо на следующий хадис в этом же Мишкат аль-Масабих этого имама Хакима. Прямо в следующий хадис написано, она была наложницей. И следующий хадис написано, она была наложницей. Я эти все хадисы беру, все мнения, комитет учёных Саудовской Аравии, источник, том, где отвечено. Короче, всё. И все пишут, нету разногласий, нету разногласий. Всё это ему привожу в этом видео. На этот один хадис, который он привёл, якобы моё опровержение. И как формулировка общая, زوجها, как законное отношение с ней, в общем смысле. И цу хадиса я доказываю ему, а потом, короче, берёт англоязычный вот этот исторический труд и показывает на английском: вот, wife написано, она была его женой. Есть разногласия, короче, туда-сюда, цхьа блогер говорит. Взял этот, перешёл на оригинал, везде написано рабыня, прикинь. Английский вот, английский вот, и книгаш целые, официальные книгаш, маешь, это издания большие, исторические труды. Взяли, написали жена. И сон чу кхаьса, короче, вот, хуьня, бывай, короче, хуьня дина, ца, уюц вот, шиин, вяло. Инзи мячо разгром, говорю, а? Переводчик, шаьш ма яц цара переводчик, беш бац и бохуш. Но когда им нужно, они пытаются переводом тебя обмануть. А, шуна, давай, давай, чё наглый, дуьйцуш хаза дац. Дуьйцуш хаза дац, а блядский дин ду кхара. До того блядь, дора ша деш. Дуьйцуш хаза дац, вообще, это, ну, уму непостижимо, иштта блядь, шо, дуьнен чохь хьуна цхьана меттехь карадийр дац. Тем более им много, это ещё умножает это блядство их. Давай, давай, вообще, короче, вообще дӀайоьллуш ловиш. Я даже не думал, что оццул дӀайоьллуш юй. И свои источники искать. Помимо того, что чу яьлла, декъаза нах яц цхьа, Ӏийса санна цхьа нах йоцу нах. Вообще цхьа а таг, вообще боьрша тагах, адамах цхьа а хӀума яц цуьнгахь. Помимо того, что хьаэцна шайн полностью источникаш, они выбрасывают в мусорку. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, жуьгташа язуш долу. Ты представь такую религию, такого вообще человека, который свои источники выбрасывает в мусорку. Где таких религий, таких людей мы найдём? Вайна шайн динера, шайн дуьхьал а хӀума далийта, шайн дуьхьал долуш, шайн динера, шайн тептар священный долу, шайн элчан дешнаш чохь ду бохуш, цӀога йойуш хӀокху лелаш йолу тептар ластойла туалет чу кхуссу цара. ДӀаяьккхай, дӀа жуьгташа язйина ю хӀума. Кхин буй иштта нах хӀокху дуьнен чохь дин лелош, кхин цхьа а дин дуй иштта? Нах, мичахь бараш, нах йоцу ублюдкаш ю. И арабский хӀумаш дерг хьавеана хаттар дай ас по поводу, Маршал ду массаьрга. Цо жопан лур дац, хьуна цо цхьа проповедь читать йи-кх шегара. Хатта хьан лаха цунга, и хӀун дин дара, и хӀун христианство яра, и Мухьаммад и дас, Мухьаммадс тӀе хӀунда ца лаьтта, хатта а, хьажа хьан жоп ло цо, цо лурам дац хьуна. Давайте спросим у него. Хеш ву хьан, Ӏарбо маттахь язйина? Собардин, и дита, хьайх дайша юртахь, Алхан-Юртахь, Каблук Муслим хӀунда олар дийца? Собарде, собарде, собарде. Хадиштиг маре йогӀун педофил йици вай. Хадиштиг маре йогӀун педофил. Собарде, собарде. Со каблук валахь. Со двухэтажный каблук валахь. Что это меняет? Ислам дин вай дуьйцу пал. Что меняется? Причём тут это вообще? Хьан дика ду со каблук, дальше. Дальше. Кхин цхьа нормальный пайда хӀума дийцалуш ца ша хьайн биография йийца нахана хьайн вовзийта бай. Цун биография. Несколько минут ма догӀа, хьан нохчалла тоьаш ца хилча, кхин хӀу дуьйцур ду хьан ден? Ислам талар дац цун биография. Дика хилча, вон хилча. Сан хьоьга цхьа интересный хаттар ду. Цхьа хаттар дац, со чуьра аро шу соьга ладогӀалуш. Мухьаммад пайхамарий да вуй? Веда. Еди, газ, еди. Со каблук ву, со ислам дин бакъ ду, цхьа хаттар дац. Собар де, ше, собар, сан ду хаттар. Къане зудчуьнга маре йогӀун йолу педофил стен ца юьйцу вай, подкаблучник, подъюбочник йици вай? Мер йиц. По хадишт ма еллалц, Аллах пайхамар, собар де, собар де, собар де. Лабучник хилча, дӀа дуй, со Мухьаммадица, соьца ниссичарна, дӀа ма нислой, значит, нормально, ду аз динарг динехь Мухьаммад. Собар де. Пайхамар зуда яц и Хадишта. Аллах реза, боьрша хӀума хилла. Тесла. Тесла. Хадишта яллалц, иштта долу бераш шичой, наложница дӀа а нислош, хӀума ца лелла. И дийцахь шуьга. Аллахо аьлча дойтуш хӀума ца хилла, дуьхьал кхеттарг дӀа нисъе. На всякий случай, чтобы, если кто забудет, ас цунна дан дезаш долу хаттар ду, или цо дуьйцуш, и санна хӀумаш цо дуьйцу, вот, и христианство принять ца дина цара бохуш, вежа типа, там, буй цуьнан родительш. Цхьа простой и ю шун. Вопрос ду шун, и киллер вопрос ду шун. Мухьаммад пайхамари да в 25 лет умер. А сам стал пророком в 40, по-моему, с чем-то лет, или 40 лет. То есть и временной, и хӀума 25 лет ем Ӏийна воцуш волу кхунна да христианство принять ца дина аьлла, Иисус Христос принять ца вина аьлла, жежат вахитна, а 40 лет кхаччалц и Иисус Христос принимать ца деш волу Мухаммедан как бы ничего. То есть эццехь цигахь йоккха ю шун цо юьйцург йолу аргумент, и он идёт полностью в топку. Не работает. Понятно. И каблук хӀун ду хаьий шуна? Соьга а бара. Сан дворехь суна хьалха хьалакхийна бераш дац. Не поддавайся, не обсуждай цо юьйцучу по темам. Соьга а бара. Хьайн зуда. Не по тему ты говоришь. Камил, дай там. Мы много критики ему даём, хӀумаш обсуждать деш, ца оьшу. Аса цаьрга вот я бас. Шо, Центурион? Памать, кайшуро. И вы Шатайкине, вы словесный понос хилли в пятничном эфире. ХӀун бара ца иза? Ой, Шатайкин вари, Шабайкин вац, и вац, словесный понос хилли, чӀогӀа чуьра яьллера, газ, оскорбление. А, Шабайкин ву вацан, ца, сони. Ну, иштта истерички. А, массара и ву бохуш, чо, да, аз иштта, дита дош иштта, пайда боцуш, цунна терам дари. А вожа ма хьани хаза эларо, вожа до омлет, сколько яиц добавить, не добавить, бохуш, аш, вожа чӀогӀа, ас дукха проводить, всё равно. Ислам вацар, короче. Вари ва. Халидов. Антитеррор, хеш вуй хьо? Хеш вуй, хеш ву антитеррор, хеш ву антитеррор. Вала, била, цунна а гӀалла хеза шун ву чохь, цхьаммо вистхила ца вуьту, хабар дийца ца вуьту. Ну, цхьаммо эр до со, короче, хьуна реза волуш, Ӏаш ву со, кхахь ву, Россия ву, хьуна реза волуш дукха нах бу, хьайн дейтамес дӀахӀитталахь, эр до со, и цхьаъ эр до со, кхин ала ма дац, хьо уьш ву, хьо дукха вийш стаг ву. Хилчи олуш ву со и. Иштта хьал ду, короче, хӀокхахь ву со, но иштта. А, дерриг со вистхуьлуш бу, ас хӀума ца боху, вистхуьлу вала, собар де боху ас, хӀума ца боху. Вистхуьлу валла ца хаьа цунна, ну, факт иштта хьан ас дӀааьлла хеш дуй дац ца хаьа цунна, чохь хеш хила тарло, хӀума ца хила тарло, дӀааьлла, со уже юха-юха дуьйцур дац аса. Иштта хӀумаш ду, дика хӀумаш ду, гӀо хӀумаш дац цунна. Нормально, ала хӀума доцуш, кӀант ву-кх. Любойчун дӀагайта, гайта, вийца, молодец, красавчик ву-кх. Иштта дӀаэр ду ас и всё. Давай, да, дальше дуаш. Со муха хир ду, за, окхар хьан дуьйцуш ву со, дала олуш ву со. Иштта хьал ду шуна. Да, аьлла со уже, аьлла, аьлла. ДӀахаьдда Дела дуй, дӀагӀур дарий, да. Дала хьийвеш вац со иштта, один раз аьлла, со чо, несколько раз аьлла, цхьаммо меттах воккхуш вац со, паш тӀаьхьабевлла лелаш вац со, нах. Нормально долчунна тера ду, иштта юкъара эр ду аса, и ца аьлча ца волу со, вроде нормально долчунна тера ду, короче, цо. Ну, ахь дуьйцучун чӀогӀа дуьйна, дуккха пайда оьцу нах бу, нормально, хӀума ду, цхьа а ма дац. Делах тешаш ду, Дела вуй хаьа тхуна, хьан гойтуш ду, хьан дуьйцуш ду, и цу хӀуманна тӀехь иштта эр ду аса. Дела цхьаъ вуй хаьа тхуна. Дала хӀун боху хаьа, Дала вониг ма боху, вониг ма де бах, важа ма де бах, ахь иза дуьйцуш ду ахьа. Короче, хьоьца а ду-кх, короче говоря, ахь ма боху, короче, Дела цхьаъ веш ду-кх, иншааллах. Иштта эр ду ас, кхин эр ду ас. Аллаху акбар, ала деза. Сан ду цхьа хаттар Теслеги, Пхьарматеги, чисто интересно ваше мнение. Окно Овертона на какой стадии ду вай аьлла хета шуна, примерно? Там их несколько стадий. Давай, провокационно хаттар что да, что это, маршал. Подъехали. Ты это, я как бы спустился немного на уровень ниже, вопрос слушаю. Тесла, ву хезун? Я говорю, попроще, можешь спросить? Ну, а соьга хаьттича, я думаю, мы на третьей стадии, когда из среды маргиналов выходим, когда вот такие в обществе популяризируются. Ну, видишь ли, это же не может быть, что все на одинаковой стадии были. Цхьацца берш на стадии сомнения бу, цхьацца берш на стадии гнева бу, то есть они оьгӀазбаханаш бу хӀинца, короче. Хотя, скорее всего, оьгӀазбаханаш, это их наигранные эти, и гнев яц, раздражение. То есть они как бы знают, что Пхьармат прав, что всё это правда, но разыгрывают с такой уязвлённость, там, короче, гнев, разыгрывать деш бу уьш. На самом деле они уже, мне кажется, давно на стадии сомнения. Многие даже перешли, наверное, на стадию сомнения. Со хӀинца а тешаш ву Аллахах. Машааллах. Иштта ву, Пхьармат, ас хьуна лички чу цхьа полезный хила мегаш ма дац, хӀума яйтина хьуна информаци хьожур. Да, и, О, интересный довод. Марша довод, Тесла, гечдийла. И всё равно дац, и цхьа муха эр ду иза, каждый раз нисло и хӀума дац, и дукха наха чукхуьйсуш дац, хӀинца Пхьармати тӀаьхьийтинарший, Пхьарматин хӀара хилли, Пхьармати накъостий, хӀарий, важий цхьа. Муха эр ду иза дац, шу предваритель ву хӀара аьлли, важа аьлли бохуш, дукха хӀумаш дуьйцу аса наха дац, цхьа тайп-тайпана дуьйцу цара и дац, шайн цхьа лай амал яц, и гойту цара аса наха дац, шаьш лай дуй а гойту цара, шайн лай амал гойту цара дац. Цхьа авторитет вуй, хӀара дуй, важа дуй, юха-юха дуьйцу цара и хӀумаш дац уьш. И тхуна, тхайн нохчийн кӀантах хета, тхуна, тхо жизни дац, сов бах ас, сайгара эр ду ас иза дац, тӀаьхьа а хӀоьттина, цхьанне дена лелла а вац, эша накъост хир ву, и бакъ волахь дац, и бакъ ву эр, цхьанне агӀо дац, и хӀумаш кегийна дац, шайн царний аша дуста оьшуш дац шуна и дац, и хӀумаш дуй иза. Шуна муьлххаг авторитет хуьлу шуна дац, милла а дац, аша ван а воцу авторитет. Тхуна дац и дац, тхан нохчалгахь и догӀуш дац иза дац, и цкъа деана а дац иза. Я иза тӀехь юьхькӀам хилла а бац, цунах тхо деш а дац, иза хӀумах дац, тхуна ша верг а дац, цхьатера хилла ву, Дала кхоьллина ду и адам дац. Цундела тхо тӀаьхьахӀуьттуш лелла дац, нохчий цхьанне дена тӀаьхьахӀоьттина вац, шен доьзал бен тӀаьхьахӀуьттуш бац, шен агӀо ю эцу хӀуманна тӀехь. Эшахь юххе хӀуьттуш ду, бакъ волчунна юххе хӀутту, накъосталла хуьлу, и цхьа юххе хӀоттарий я тӀаьхьахӀоттарий бохуш долу и хӀумаш а ца девза шуна. Шуна цхьа а хӀума а ца девза. Шу шайн хӀуманна тӀера дика гена девлла шу, дац. Шуьгара хӀумма бохуш дац, хӀумма дуьйцуш дац, шуьга шаьш нах далахь дац, жоп ло бах шаьш лелош долу хӀума. Бусулба динехь далахь дац, жоп лойша бах, и мел хаза ду гайтийша бах, и мел дика ду гайтийша бах, шуьгара хӀумаш дохуш цхьа а ма вац. Шуна лаахь ца лаахь бохуш а ма вац. Ну, бакъ ду, и Пхьармат ара а ваьлла, хӀокху тхан нахаца цхьаьна лелош ерг харцо ю, тхо нохчий ду, тхоьгахь адамалла а ю боху. Цундела тхо и хӀума довза а девзина дела дара, и эцу хӀуманна тӀера долун дела, тхо юххе хӀиттина ду, хир а ду, бакълуьйш волу стаг. И гӀазкхи валахь, и муьжги валахь хир ду, нагахь санна цуьнгахь адамалла елахь дац. И Дала кхоьллина ду, и ша долу хӀума дац, ас шаьш ца боху, и ша дерг а кхоьллина ду Дала. Ткъа и Дала кхоьллина хилча а дац, и шуна хаа деза-кх. И адамалла йолуш долу хӀума дуй, цуьнан царна ларам буй. Нагахь санна шаьш эцу Пхьарматта дуьйцуш дерг и цунах деш дацахь, цуьнан царна ларам беш дацахь, дац, цуьнан царна шайн Ӏелам долу нах а, цо дуьйцург харц ду ала а дац, шайн нах дӀахӀитто а, и хӀума шайгахь дацахь дац, юх-юха чу а лелхаш а дац, и хӀума цхьа дешёво ца хета шуна дац, цхьанне агӀо дохуш дуй, я адамаллий тӀехь догӀу, я нохчаллий тӀехь догӀу, я гӀазкхашца догӀу, я Ӏаьрбошца догӀу, хьаьнца дохуш дуй хӀума дац. Шайна и томехь и далахь дац, и дӀалелийчхьана долу шуьга дан ма-дарра дӀадуьйцуш ду, шу аяташ ду, шу Къуръан ду, шу кедег ду дац. ХӀокхахь нохчалла ду, хӀокхахь адамалла ю, хӀара нохчалла, адамалла дика ду бах, товш ду бах, цхьанне хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина дац бах, чам боцуш дац бах, тхайн дайшах даккхий до бах, кхин хӀумма бахий шуьга, а? ХӀара дуй вай шайн лай амалш а ца юьйцуш дац, шайн лай амалш кегаш а далахь шайн бух балош, хӀумма а дийций дац, шаьш эцу молланашка хьалха а ца кхуьссуьйтуш, чам боццуш ца догӀуьйтуш, шайн дийца а ца хаьа шуна, ала а ца хаьа шуна, оьзда а дац шу, цхьа гӀиллакхехь а дац шу, ийманехь а дац шу, шух пример оьцур долуш шу бераш ду те, мила ву те шух пример оьцур долуш? ТӀаккха и дан ма-дарра дийца а дуьйцуш дац, эцу хӀуманна тӀехь шу чекхдовлуш ца хилча, хӀун тхо даккхийнаш, шух даккхий дан деза теша? Тхо хьан хӀун дийр дац шуна? И бакъдерг дуьйцуш верг вуй тхуна, баш вац шуна и мила валахь, тхо цунна даккхий а дийр ду шуна, тхо юххе а хӀуьттур ду шуна, тхо накъостий хир ду шуна, тӀаьхьа а хӀуьттур дац шуна, я цунах эла вина а лелар дац шуна, лелла а дац шуна, цхьанне дех, Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь эла а вина, тхо лелла дац шуна, тхо нохчий ду шуна. Шуна и ца хаахь, моьттур ду шуна и ца хаьа, ну шуна и хоуьйтуш дац шуна. Ну лай амал а эцна, ара а девлла дац хӀокхахь. Цхьа бех дан гӀерташ, даккха гӀерташ, нохчийн мотт мукъане ма бийцийша, шайн Ӏаьрбойн мотт бийца, кхидерг дийца, но нохчийн мотт буьйцуш далахь дац шуна хаа деза, и гӀиллакх дуй, ийман дуй, цигахь ша оьшуш долу адамаллехь догӀуш долу хӀума эцу нохчашкахь долуш дуй. Юха тӀаккха шайн меттиг хаахьара шуна. Нагахь санна и Пхьармат дац, бех ван лууш далахь, цуьнгара хӀума даккха лууш валахь, шайн Ӏилма долуш нах бу хир бу шу, шорта молланаш хир бу шу, 1,5 миллиарда нах ма ду шу. Шайн бух болуш нах дац шу? ТӀаккха и оцунна, цхьана стагана дац хьалха тоха хӀумма а доцуш ду шу. Кхин бух бац шу. А тхо 1 миллион бай дац шу, нохчий, тхан ду иза. Шорта ду шуна хӀокхахь, дийца а, ала а. А шу 1,5 миллиарда дуй, 2 миллиарда дуй бохуш дац, нах ду шу. И цхьа Пхьармат къар ца ло шу, а? Кхин нах дац шу. ТӀаккха шу хӀун бух бу? Хорошо, объясняю. Есть такие истории. Эцу хӀуманна. И потом методичка 14-го года. Виссал мегар дуй шу? Абсолютно. Уже она себя никак... Серьезно. Хеш вуй те со? Земля, это, наверное, буквально вот, если бы чё. Вистхир мегар дарий те со? Разговариваешь, Лёш? Хорошо, хорошо, со ламаз тӀехь вара хӀинца, хезо, хезо. Не больше. Хеш ду, хӀинца жима хьалхо чу ваьлла, иза да оцу чӀогӀа хаза хабар дийци, чӀогӀа цӀена. мотт бийций, нохчий мотт бийций, на самом деле, действительно, короче, бакъала аьлча, пхьарматин ала абсолютно цхьаьна де хӀума дац, я цхьаьна ала хӀума дац. Да, шуна ала дац. Хьадис ду хӀара аят. Ша тӀетовжуш волу бух буй цо болтать, цо иза, хабар де, собар де. Цо иза 5 минотехь вайн оцу чохь туьйранаш дуьйцучехь, вай чехка чу а дойла, хьовсар ду и балабол ю яц. И цунна хаьа, цундела цо шега 5 минотехь вайн гарзанаш вахкийта бу. ХӀокхахь иштта молланаш всю жизнь уьхкуш ю вайн. ХӀокхо хьан а 5 минотехь ца оьхкучий. Ша деш долу къамел муьлхха, ша деш долу къамел сема тӀе тойжан деш ду. Сразу шен динера бух хьабалба бе, шен цӀога а ца дойуш. Нет, ас кхин дуьйцу, ас луахь, 5 минотехь цо и ладогӀичи, цо и мел 5 минут послушать дичи, ю пхьармаш дуьйцунга ладогӀар ма ду цара сразу. Да, из пхьармаш Цу хӀуман олуш, цу хӀуман еш, отдельно нейтральный территория, площадка, цу тӀехь ма дара, дӀа а вой, шен хан даьлча, и цу хен ду. Но хӀокху чохь просто чу а вен 5 минотехь шега шайн гарзанаш вахкийта, ца и кӀордина хьехамара, чекхвелла кхе болтологи. Ша дуьйцан дерг дуьйцу динера. Ша дӀаволуш, ша хӀокху номерехь ду шуна аьлла, вай чу а долу хьовсур ду цо 5 минотехь вайна, хӀун дийца хета, сразу хӀума ма ду вай. Ва, минотан. Ас хӀун боху, со ала, со стороны ладогӀуш болу, со санна болу нах бац. Им же это всё. Они вот так. Да. Ещё раз боху вега. Ещё раз боху, хьо кхета ца кхета. Саг чу веана, 5 минотехь хьуна хьан сура ца олу, аят ца олу, хьо меттехь ду олу, ца олу. Шен туьйранаш дуьйций. Нах ладугӀуш ма буй, хӀума ца кхеташ берш. Боккъаллен ду моьттуш, бага хьалха гӀаттайо цуьнга ладугӀуш Ӏаш. Цо боккъаллен цхьа аьлла моьттуш. Цо аьшпаш буьтту, аьшпаш буьттушехь сацо везаш ву саг. Начинает сура такая-то, аят такой-то, пхьарматтан дегга хууш дуй уьш. Цо цунна метте собар делла, хьо меттехь яр ду олий, цигахь иштта дац. Ла илаха иллаллах нормально перевод ца еш, и Ӏарбо валас нормально перевод ца йина цара цхьаммо, хьан чу бохкуш волу нохчичара. Дешан бу бохучара, доьшуш бу бохучара. Ла илаха иллаллах дац и перевод, Делера салам-маршалла ду бохуш перевод еш. Ӏийса луш Ӏийна кху чохь. Иза а ду, и Коран ниспослан как арабский студент на ясном арабском языке аьлла, и тӀе ца лацара, и цо тоьшалла дира, хӀокхара ца лоций. Дала массо а къаьмнашна даийтина ду бохуш, цӀог, Аллахо массо а къаьмнашна ца даийтина, Аллахо Ӏарбашна даийтина ду и. Прям цу аятехь хьан бохуш ду и. Шаьш Ӏарбаш боху, мы бы не приняли его, если б ты, представь, да, Аллах шаьш кӀега хьокхур вацара боху, кхечу маттахь дахьара. Ну, видишь ли, со тахана сайн дайша ле а луьйш, со тӀетовжуш, со ас тӀелаца дезаш ду хӀара кхечу маттахь. Суна пайхамар ца вайтана, суна нохчийн маттахь Къуръан ца дайтана. А, видишь ли, Ӏарбоша шаьш хьан боху, тӀелоцур дацара, Аллахо а боху, цара тӀелоцур дацара и ша кхечу маттахь. Ни хрена себе. Шайн цхьана метте долли шайн Къуръан цу даьлча. Ас ца ло, ас ца хьокху цхьана метте. Амма хьан бохуш ма ду, представь, кхечу маттахь даийтина, хьо кхара, хӀорш чӀогӀа нах бу кхечу маттахь даийтина, тӀе ца лоцуш, лично кхаьрца связи вала везаш хилла, хетий, хӀорш беза нах ма бу хӀорш. А? А, хӀара ду шуна. Шайн цхьана метте долли ши Къуръан, и хьан даьлча дӀа а гӀой цигахь яха. Тхо Ӏад дитиш, гӀад амале инаш, тхо хьовше дайа ма гош, хӀума юкъа деанаш тхуна. Кхахьтанаш еш ма дара долу. Опа, со хеш хила вац мецун иццо цо чохь. Или хеш варити со? Хьал хеш вара, Халиф, хеш вари хьуна со, ас дийцург. ХӀинца-м хеза суна ялсаманчуьра санна. Не, хьал хезарити, хьал, жима хьал. Жима хьал лоьхаг вара вистхуьлуш. Вара, ца дуккха хабар ма дийци. Ладно. Ӏемар дон, Ӏемар дон, иштта хала хуьлу, воккхачун хала хуьлу аьлла лело Ӏам. ТӀе таӀа. Воккха вац цо, иштта жима ву со 53 бен да дой ву со хӀинца ара. Ой, нис, ишша дег яло хан, ишша дег яло хан йолуш ву кхо нис. Ишша дег яло яц, а вуьйцуга бидма бийца, короче, суна ма, са адрес. КъинтӀера вала, Хьасан, къинтӀера вала, Хьасан, бусалбачу нахана ала гӀертар са дицделла, са бусалбачарна дег 53 шо долчу. Иштта дерг яло мега, суннат ду-кх. Суннат ду-кх, педофили суннат ду, музаммам бохуш. Жим, короче, хьайн говраш юха уза хаза доцу, хабар ца дийца соьга. И хаза мел доцу, и боьрша мел доцу, хӀума а лелийна, дӀайогӀун юкъе хьакха. Ас дӀавайна, хьо цо дуьйцург хьуна дуьйцуш дацара, и контекст хьо кхеташ вац моьтту суна. Эр дац, Дала мукъ лахь, цхьана нохчичунна дуьйцуш-м, я цхьана нохчи кхунах хьакхалуш ма вац. А дуьйцург сарказм яра, но иза, видимо, Музаммам хьан хилла, дов дӀадерза, чӀогӀа маьрза. ДӀадерза ховш хилла цунна дуй. Спасалар, баккхийнаш ца кхета вай иза динца забар йича, я мегаш ма дац и динца забарш еш, Аллахьан опасно ма вуй. Дала ма ву, цундела баккхийнаш ца вай кхетор бу, Дала мукъ лахь. Динца, стенца забар еш ма хилла вай дайш, дайра хиллакх. Моллах лаьцна ду-кх вай ша долу анекдот. Ша йолу забар моллица ю-кх вай. Вай дайш беш ца хилар билгало, и ма ю, Тесла. Первый билгало ю вай дайш кхунах беш ца хилар. Ша долу анекдот моллица связанный ду-кх вай, дера ду-кх. Зато цо иштта дов дика дӀадерзош хилла, Музаммо, дац? Хилла бак, тӀе, шен цхьамма и цӀоган кӀел мера а тоьар, котам йоккхуш йогӀуш аьлча, и сан котам ма яц, и сан Мухьаммад ма ю, олий, дӀайоьдуш ву. Абат, марша вогӀийла. Иза каждый раз хӀуман тӀехьа, делахь, иштта ма хиллера хӀинца халифас олу-кх, дан ма-дарра дӀаолу-кх цо иза. Я пхьармац олу иза, иштта дан ма-дарра дӀа аьлча дац. Вай нохчашкахь товш ма дацара, иштта ала ма ца дезара олий дац, бехке, иштта цхьа бехк баккха гӀерта и нах. И вай нохчашкахь товш ца доцуш долу и хӀума дац, и тӀаккха всё равно и вайна юкъе а далийна, и лелош хилча, и хӀун юьхкам хир бара цигахь? ХӀун тӀаккха и, хӀинца тахана ма дара дӀаала аьлла ма ду, вахархо, вай хӀун бехк бу цу тӀе дӀаала, иштта ша ма дара вай тӀаккха и дӀааьлча, ловш хӀунда дац ца кхаьра? Дац, обязательно дац. Хьажахь, вай нохчашкахь товш ма дац и олий, вай яхье доху цара, дац, вай ду-кх цара яхье дохуш сразу, вай нохчашкахь товш ма дац, иштта ма алийтийша, ма дийцийтийша, халифе ма дийцийтийша, хӀун яхьа дина, пхьармате ма дийцийтийша, вайгахь, вай нохчий ма дай бохуш, да, тӀаккха вай нохчий далахь, вайна хаа деза-кх и, дац, вешан бух болуш нах дуй а, дац, и хӀумаш эццехь, дац, и тӀе а лаьцна, дац, и лела, и иштта падла дац вайна, и хӀумаш тӀе а лаьцна лела. А тӀаккха и дийца, вай нохчашкахь товш да, вай яхье дохуш ду-кх кхара, дац, обратная сторона ма яц цуьнан, дац, яхье дохуш ду, вай дац, вайгахь товш ма дац. ТӀаккха и вай гӀиллакх чӀогӀа дац и тӀаккха, вайгахь товш ца хилча. И вайниг чӀогӀа ца хуьлу эццехь? Уггар чӀогӀа ца хуьлу иза, вайгахь товш ма даций, нохчашкахь товш ма даций, цара и бохуш хилчи, тӀаккха и факт ю-кх иза, дац, цара шаьш а хьагойтуш ду-кх иза, и вай нохчийн хӀума чӀогӀа хилар. Дац, иштта ца нисло. Церан маьждигчу молла, ну, ша олуш ду-кх цунна, Музам Мухьаммад, Муз Мухьаммад. Со-м хьалха ловрехь цӀа дуьйцуш далахь, хаа ца хаьара суна-м, оказывается, цунна ховш хилла уже Музам вуйла. Иштта хьан гучудийла къо, шунца-м кхин хуже гучудолу децара аьлча, юха а кхин а чӀогӀа тӀегӀо дерг, тӀегӀо кхоссалуш дерг гучудалах цу чуьра. Доккха хӀума а ду-кх. Абак, аса боху дара хьуна аьлча, вай нохчашкахь товш дацара и хӀума, ма дийцахьара аьлча дац, и вай нохчийн хӀума тӀаккха кхин а чӀогӀа ца хуьлий, цара дуьйцучул а хӀума мел чӀогӀа хуьлуш дац, цара шаьш подтвердить ца до иза. Хир дера царна, вай цунна тӀеяздеш, вай дуьйцуш хетах царна иза. Цу тӀера дерг дӀадешча, шаьш деш ца хилун дела. Цу тӀехь иштта дӀаяздина ма ду аьлча, цунах къар ца ло-кх уьш. ХӀун яхьа динарг дуй, яра иштта дац-ций, важа иштта дуй. Оцу Ӏарбоша, цара-м цхьа а къайлакхоьхьуш дац, цхьа а хӀума дац. Ма-дарра ду ала цара. Ткъа вай берш бу-кх чӀогӀа дуй, вайна доссийна санна иза дац. защищать беш. Вот у меня, кстати, есть. ХӀинца до антитеррор олуш группе чу Закаев бо петухи, уьш до Сирио лело мудаки ятанас, къонахи, бу, Аллахи, ялг бац хьалоьцуш болу. ТӀехьа хьокхуш берг хилла моьццана пайхамаре, цундела хьалаем бо. И къонахи, лезина представь де. И къонахи дош дац, и бех дахьача хийла нир оьхур ю шу. Къонах, къонах ала хӀума ю Закаев. ХӀинца же де дӀа дахьаш, Масхадовс элира кхин хӀу ю, кхахьпанаш а, шайтӀанаш а, цхьогалш ду, да, къонахи яц. И къонах дош Ӏад дитахьара шай. Это же къонах дош шу бехлур дац шай дахарехь. Халиф, хьоьга я соьга, эс нахана, эс къонахий бу бохучаьрга хӀума алийталур дуй, вайшимма эр дарий къонахашна хӀума? Вайшинна хуур дарий царна хӀума ала дац? А? Хуур дарий? Дела возлор эр дацара. Уьш балахьара вай уллем хӀуьттур дара кхарна, со кийрара ара дац, уьш бан бац варо. Охьахе нохчий зударий буьйцитан йолу хӀара хӀу къонах ю. Карпенко боху буй хьакх яц, гӀазкхи хьакх. Цуьнга охьахе нохчий зударий сийсаз бойчу Ӏийна йолу хӀара хӀу таг яц Закаев, не то что къонах, вообще таг юй, и яц Закаев. Ю боху, хьадуьйла чу вай Закаевс йийцинарг шайга дӀагойтуш хила. Дера гойту, дера гойту, хьадуьйлиш? Къонах ю. Ю шу варий де цӀен алц яхи. Халиф, и цхьа хӀума ду, иза дац, дукха хӀумаш хир ду цигахь дац, но факт ю-кх иза дац. ХӀинца хьо а лийна цунна, со а лийна цунна, ала а аьлла, сайна хетарг а аьлла, эр долуш ву, любое время дац. И къонах стаг валаре, со ма ваьӀар вацара цунна хӀума, дац. Со ваьӀар вацара цунна. Къонах стаг валаре, дац. Я хьо ваьӀар вара аьлла а ца хилла цунна. Дела возлор эр дацара, аса мотт хьабоккхуьйтур бара къонахчун хӀума ца аьлла сайн багий. Велахь цо ала дитина хиг децара хӀуманаш дуй. Целый букет ма ю цуннеган. Гирлянда санна Ӏа тӀеюьйхича. I guess your friend doesn't know his own strength. Clark, this is Paul. He's a trainer here. Nice to meet you. Hey, I got Иштарчарна а къонах аш даже запретить дан дезаш дара царна. Jeez, what a jerk. Jerks. Maybe with Superman about his peace mission. Romantic on my balcony. See ya. Come early, the view is Бехк вай ма буй, Ӏумар бин Хаттаб къонах хилла бохуш, аш до хьехамаш беш аш. Маьждиг чохь нохчийн гарзанаш аш. Ша дера ца хилла Ӏумар бин Хаттаб, вообще стаг ца хилла. Не зударий тӀе, сий тӀе кхийча, стаг вац, нохчийн хӀуманца дуьсташ, дера вац. Хьалаьцна болу мел зударий бац. Уьш накхош гуш, урамашка лела, уьш бохка а бухкуш, уьш вовшийн юкъахь беӀа а буьйш, эца а оьцуш, царна тӀехь и жӀаьле болх беш лелла йолу. ХӀу хӀара хӀу къонах ю? Ӏумар бин Хаттаб къонах ю, шу варий ден неӀалт цунна шуна сеттийла. Дера яц Ӏумар бин Хаттаб, таг яц нохчашна юкъахь йийца, тахана а, эш хӀу йийца, йийца а. Къонах дош Ӏад дитал ша долччехь, вообще хье ма дел. ХӀокхара-м до Францехь корта баьккхинарг ю бахара къонах. КъотӀалйина хӀума ша ма яра йолу. КӀело ямартлонах къонах ю моттийта, а? ХӀара ду шуна, а? Дера, дера эр ду-кх, вай-м йоцчунах яц эр ду, волчунах ву эр ду. Волчунна олуьйтур дац, хетий? Воцчунах войтур вац шуьга. Ӏад диталашна и дош кхехье ма де, шу вообще бусалба дин дуьйцуш, шега къонахой бийца цхьаъ таг яц шу. Халиф, и хаттар ала суна, я, и каждый раз и дӀагойтуш хенахь, пхьуьйш хьала а дой, гойтий? До хачик вогуш да. Парорш нийсчи ца кхойдан, вайна хӀу аьлчи, вайх ца баьсчи, вай Ӏад ма Ӏийр вархо. Дела воккха лора Ӏийркх. ХӀорш уже вай дайши дукъ тӀе хьала а бой, тӀе бех балич шаьш боху. ХӀа? ХӀа? ХӀара дукъ шуна хӀинца. Дела вазло бех долуьйтур дац тхой дайшин тӀе. Шу иза къомах хьакхалуш делахьара, шу а хир яра иштта ойла. Шу цу къомах яц. Шу цу къоман цхьа а дог-ойла яц, дегайовхо яц. Цу къоман маршонца гӀуллакх дац шу, цу къоман пачхьалкхца гӀуллакх дац шу. Цу къоман паргӀато, цу и къам иштта кхин къаьмнаш санна паргӀат дахийта ойла яц шу, шаьш хьаяхкина, шайна хӀара сурт дӀагуш долуш хӀара къаьмнаш мел паргӀат дехаш ду. Хьажа, иштта дахалур дара-кх вай аьлла, иштта хӀума деза тхуна ца эли цара, вахархо, ца Ӏаз. Ца Ӏаз цара, хӀара хӀума дезаш белла-кх тхо дайша аьлла. ХӀара маршо езаш белла-кх тхо дайша аьлла. Ца Ӏаз ца эли-кх цара. ХӀара нах вайна тӀе ца хӀиттийти цара, вахархо, ца Ӏаз. Хетий хьо? ХӀара нах вайна орцах бовла цхьа хӀума ца лели цара. Халиф, дика хета, Дела реза хуьлда хьан, иштта дог-ойла йолуш дац и. И муха хиллехь, и муьлхачу агӀор хиллехь, ши шо хьалха, кхо шо хьалха дуьйцуш дара вай, дийцина а дара вай, дац. И вай дайша жижигӀате боьлхуш балахь, цаьрца царна гӀур долуш кӀентий ду тхо, тхуна башха яц иза, дац. Дала хьаелла йолу жижигӀате елахь, ялсамани елахь, дац, кхоьруш дац цхьанна хӀуманна да. И тахана, и эцу агӀор кегош, хӀокху агӀор кегош, хӀинца дан ма дара, вай дӀааьлла цаьрга иза, дац, дӀаволуш ду и, хӀора дийнахь дӀаволуш ду и. И шайниг хьа аьлла, дац, чекхбевлча, нагахь санна ахьа ма бахара, дац, шайн дайша бераш бацахь, дац, короче, нохчийн мотт ца буьйцуш, дац, хӀокху чохь шайн нохчийн хӀуманах баккхий беш болу нахех даккха а ца гӀерташ, цхьа кӀезий хӀумаш а ца лелош, цхьа лай амалш а ца лелош, дац, шайн агӀо дӀалелийчхьана, цаьрга хӀума багӀий цхьа мер, дац. Цхьа а вуй царна тӀаьхьаваьлла лелаш? Дела вазлур ца боху. Дела вазлур ца боху, варо, вай хӀун боху, шайн Ӏаьржа байракх хьала а яьккхи, нохчийн байракх хӀокхара. Это ваше, воккха дӀахӀитто, е ма ю? Шу байракх ю цо ягинарг, бах Абу Хьамза. Это ваше знамя, это не наше знамя. ТӀаккха шайн чӀага а ца дойуш, тхо хӀуманна тӀе ма кхийдиш, шайн Ӏаьржа байракх хьала а яьккхи, шайн хӀара аьллахи, шайн педофил юьйцуш. ХӀара хӀума оха дуьнен тӀе дӀахӀоттор ду аьлла, шаьш цхьаъ стаг боьрша а йолчо. Нохчийн хӀуманна, цхьанна хӀуманна юкъа а ца кхийдаш, йистхойла шайн Ӏаьржа байракх а эций, тхо мусульманаш ю, тхо нохчийн хӀуманах дешаш дац, нохчалла мунафикалла ю, нохчий голубой шала дӀайолу хӀумаш ю, шайн ден хӀун аьллинг хьалаца аьлла, цхьана агӀор йовлийша, шуьца мостагӀалла муха лело деза, хуур дара тхуна. Оха достойно шу вызов тӀелоцу шуна. Вай нохчий ду, вай бусалба ду, шайн чӀага а ца дойуш. Цхьана агӀор йовла вай гойту шуна, шуна хӀун до. Йовлийша цхьана агӀор. Просто юьстах йовлий, хӀа, тхо шу мостагӀий ду-кх шуна ала, таг ма яц шух цхьаъ. Дера яц-кх. Вай кхоьллина Делора яц, нохчо мел долу хӀуманна мостагӀий ду-кх тхо, оха и нохчаллал чӀогӀа лору бусалба дин аьлла, юьстах йовла, оха шу дӀа ца башахь, шуна моттана дӀайолу хӀумаш ю-кх шуна тхо. ДӀа юьстах йовлий ала тхоьга. Тхо нохчий цхьана хӀуманах дешаш дац, и нохчий хӀума полный дӀа а даьккхина, цигара бусалба хӀума дӀахӀоттор ду аса, оха аьлла, уьш шайн хӀума тӀелаьцна еш, боьрша таг йолчо. Со любой къомаца ваьлла, аса дӀабошур бу-кх шу. Любой даджал веача, цунна начальник охране хӀоьттина дӀабошур бу-кх аса шу. Йовлийша, юьстах йовлийша. Кхахьпанаш шаьш ма-дарра долу. Халиф, Дала гечдойла вайна. И цхьа муха эр ду иза, вай нохчашка цкъа товш хилла, Турцехь волчо дика напомнить йира иза. Шу Ичкери байракх ю-кх, эццехь ягийнарг а дац иза, хӀума элира цо. Тхан байракх ягалур яц. Ну, бакъду, могуш воцуш волу таг, гӀийла волу таг, миска волу таг, хьекъал доцуш волу таг вац, цуьнга жоп доьхуш. Ӏедал хилла а дац нохчийн, цкъа хир а дац. И Ӏовдалнехан хӀумаш дац, цкъа замечать ца дина. Тхан байракх, аша санна, шайн Ӏаьржа байракх санна дац, хоттал оха цкъа а ца кхоьссина шуна, я кхуссур яц шуна. Оха тхайн байракх яц, аккуратно, хьарча а йина дац, вахьйиллина ю шуна, оьшуш хьуна оха хьала а йоккхур ю шуна. Ну, бакъду, аша шайн Ӏаьржа байракх а, важа а хоттал вахьа а кхуссий, йовдий дӀайолгӀара шу дац, гӀезаш еш ма яра ю. Шаьш арабаьккхина болу некъа тӀехь чекх ца довлуш дац, 30 шо хан яьлла шу. Цхьана меттехь юьхькӀам ца би аша, цхьана меттехь кӀентий хилла чекх а ца девлла шу. Бакъду, тхан байракх яц, иза аккуратно вахьйиллина ю, шен лепа а лепаш ю, тӀера чан дӀайоккхуш а ю. ТӀе чан Вай чохь пен мел бу дӀатоьхна ю-кх, пен дӀалоцуш дӀатоьхна байракх ю, вай чохь нохчийн байракх. И Дала мукъалахь, иза къомо шен хӀора чохь, шен уьйтӀа. Цхьанне дена хӀун ю ца хууш йолу, да, цхьа больной таг вац, цо Ичкери байракх ягайо ша аьлча, дац, цуьнгара жоп деха, дац, тхуна миска хета и, тхуна гӀийла хета и, хӀунда аьлча хьекъал дац цуьнан, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вац и, могуш вац иза. Тхуна достойный мостагӀа веза тхуна. Достойный таг веза тхуна. Тхуна ца деза и хӀуманаш, миска хӀуманаш ца деза тхуна, дац. Тхо оха жоп доьхур дац эцу хӀумах. ХӀунда доьхур дац? Кхана Ӏуьйранна, дац, могуш вацарий, гӀийла варий, тӀаккха и догӀуш дац тхоьца, тхан нохчийшкахь ца догӀу и хӀума, дац. Шуьгахь догӀу и миска лай хӀумаш долун дела, дац, шуьгахь товш ду и, дац, хьаьнгара а дац, жоп дехар дац. Дала кхоьллина ву и тхан байракх ягийнарг, дац. Кхана Ӏуьйранна цуьнан агӀо муха нислур ю ца хаьа, цуьнца цхьаьна тхо юкъаметтиг къестош далахь, тхуна хаа деза тхаьш миска дуй, тхо миска дац. Оха къестор дац и хӀумаш, дац, эцу миска нахаца цхьаьна. Тхайгахь бух буй хууш, тхай хӀуманна тӀехь жипехь дуй хууш, дац, нах ду тхо, дац, а и миска хӀумаш, дац, къествой, дийций, эхь бехке ду тхуна. Вар вай, дӀахазийти вай. ДӀахазийти вай, вайгара дуьйцуш ду ма моьтту кхара, хӀума шокхарна ца хаьа хӀинца йолуш, нохча цхьанна хӀуманах бераш боцу вар вай. Уьш кхето беза. Вайна доккха да а ца оьшу. ХӀо къоме ор 10, 15, 20 процент а къаьхьа де ду, 10 процент кӀентий тоьаш бу хӀорш совцо. ХӀара ша бов тӀом сацийнарш ма бу, 10, 15, 20 процент кӀентий ма бу вар вай. Ша вегга а хилла, вообще къаьхьа де дара. ДӀахозийта вай хӀара. Тотакх яц, Аллахьи котамега ладугӀал, хӀорш нохча хӀуманах мел бераш вай кхетийта беза нах. Вот ещё раз привожу тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором жжён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: если вы способны на что-то, приходите, разберёмся, примерно. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Ну, когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же Кафыровых и тех же муджахидов, чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этими лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, никто не осмелился, например, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконно ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. Вот такие ситуации. Алло, нохчо, хезаш дуй шу? Шу байракхах беш бац цара нах. Это ваше знамя боху. ХӀокху вайна хӀун боху хаьа? ХӀара пришмандовка дац цара хьадаийтина долу хӀокху, иза а хазийта, иза а я ма ю цара, хӀун ю, хӀара Цуцулаев и, хӀара кхахьпа дара хӀинца декашал долу, къанделла кхахьпа дац. ХӀара санна, изза белхало ю хӀара, дӀахозийта шуна. Просто ас сайгара хӀума цкъа а ца дийцина, я дуьйцур дац, хӀокху хьажал. ХӀара хӀинца як йолу котам долу кхахьпа ду хӀара флаг ягийнарг, нохчийн байракх ягийнарг. Это, хӀокхара хӀинца хӀун боху хаьий шуна вайга? Типа, иштта хьовсал нохчийн мел Ӏовдалш ю, иштта байракх ягича, Къуръан дагича, хӀоцана карикатура йича кортанаш бохуш, иштта дебилаш йолуш яра, хӀинца хьовсий шайн байракх тӀе кхойдинарг вуй кхара. И деза кхарна. Хетий, хӀокхара хотя бы гӀорта мукъана гӀорта бо, важа-м полностью массо а Ӏуьрг камера хӀоттийна, телефонна чеку латтийна, и хӀума лардеш Ӏаш ма ву, и дезаш боцуш, вай дебилаш йоккху нахана мотт. Хетий шу, ва, хӀара дебил яц, хӀинца хӀара нохчи цхьаъ вогӀа а вахана, хӀара хьакха яц, хӀокхунна цхьаъ дан а дина, шен доьзал, хӀусам а, ва кхин тӀе иза-м хӀума а дац, доьзал иза валар. Ахьа нохчийн къоман эрна нехан махкахь ара хьавеана хьо чуьйтан, церан низамашна тӀе биттехь, вогӀа а вахана, нехан стагана тӀе кхойчу, ахьа дина нохчийн къоман деш долу минус дац, и деза кхарна. И нийса кхарна дезарг ду шуна. Вай чуьра а даьхна вайга и бийда байта. Кхузахь низамаш ма ду. Меллаша гӀа а гӀой, полици я цхьана участке хьажахь, и шайн байракх ягича хӀун дийр дара аша низамашца царна? Цхьа гӀуда тоьхна, я чувоьллина, я штраф тоьхна, цхьа хӀума дай шуна ублюдкана? Со шу махкахь ву, иштта сан байракх ягош вара аьлча, волу шу нохчи. ХӀан-хӀа, кхо разбираться де боху. Турци хиъна Ататюрк вац, цо бусалба дин полностью тӀе битта аьлча, охьа а хиъна, призываш еш вара. Демократи йолчу меттехь, физически цхьа хӀума де бохуш. Хетий, низамаш дохо де боху Бельгера. Нохчашкара скрытый призыв. А хӀара бухахь ерг хӀун ю хьовсийша? ХӀара призыв еш ерг ю шуна иза. Бухахь ерг мила ю хьовсийша? А так, Сахьаб, со хӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Кхо буккха дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хуьлий, мотт бийш ву со цара. Короче, им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться, ещё чуть-чуть надо продержаться. Иза больницера, да, бронхит, ну, да, не человек, я ден шина. Короче, положение. Так просто и это, цхьа раз аьлла, юкъара дӀаваьлча, всё, аьлла, дӀа ма вер ву со. Раз начал, надо дойти, то есть до конца, аьлла, иштта хета суна всё равно. Просто закопали живьём. А я тоже хочу, чтоб вся ваша западные страны и укрофашисты всех дёна истребили. И как можно скорее. Так, слышишь? Хорошо, а что ты тогда на Западе? Что ты делаешь на Западе? Дела у меня есть. Какие? Ну вот какие? Какие твои собачьи дела? Моё дело и всё. Так, какие дела умственно отсталого человека могут быть в Европе? Варо, а бохург бахьара цуьнга, иза украинец вац цуьнга. Ас йина ю иза. Халил, Ӏуьйранна 5 долчун, варо, а дешо дала, та Ӏуьйранна 5 долчун чу ваьлла со хӀокху чу, хӀокхунна. Ӏуьйранна 5 долу хан ю. Представь, хӀара ву-кх украинец, вахийна, нохчо хӀума дуьйцуш, хӀара петух ю, Бельги хиъна. ТӀехьа, иза яц первый космонавт, Ахьмад-Хьаьжин сурт тоьхна. Хьо бохург хаза ю, хӀинца и цхьа призыв ю, хӀинца Бельгехь болу нохчий белла болчу тера ду, хӀинца со вогӀу веза Бельги, хӀара видео эцна, церан полици, аса-м церан сайт тӀе а ваьлла, яздинера суна, ответ ца до, видать, со кхечу пачхьалкхехь волу дела, ца нисло хир ду, кхета. Иштта обратите внимание, аьлла, церан официальный сайт тӀе яздинера аса. Ну, ас боху, нохчий Бельгехь берш белла болчу тера ду-кх. Это, белла вай нохчий. Уьш бист хӀунда ца хуьлуш бу хаьий хьуна, Баро? ХӀорш бусалба хӀуманна бен, цхьанне хӀуманна кхидӀа дерг кхарна тӀохал дӀа ма дуй нохчий хӀума. Это, шайн ламазан корта а тухуш, шайн цхьа марха кхобу, и цӀога а дойуш, бусалбаш ю тхо бохуш, юьйла лелаш ма ю, жокх нохчий ду шаьш бохуш, цу бида ю оха. ХӀара просто тӀе а яхьана хӀара видеош, хӀара таг вообще хӀун деш ву шу? Нис 5-6 бутт хан ца оьшу, иза цӀоган кӀел мера а тоьхна, я ара яккха, я таӀӀана чу йолу. И призыв, что я тоже хочу, чтоб все западные страны украинцев всех стёрли с лица земли, бохуш. Это всё. ДогӀал дина волу ведущий вац, Киселёв вон. Иза вон до, вож вац, вечерний мудав вон, Соловьёв. 10 миллионов доьхуш йолу вилланаш хьаяьхна хьуна цаьргара, итальянский гражданствош хьаяьхна хьуна, шайн дахарехь кхин Европе бахка йиш йоцуш, царна и дайтинарш украинцаш бу хьуна, варо. Нохчийн нах яц тахана, шен байракх ягийча и говно сацаво, хета, шен къоман тӀе еш йолу харцо ца, йист ца хуьлуш Ӏаш ю кху Европе хойшина, тотакхаш хилла. Хета, варо. Украинцашкахь долу доьналла дац кхойгахь тахана, представить еш. Кхета, Халиф, хьо кхета веза нийса, нийса кхета веза хьо, цу хӀуманна тӀехь дац, со муха эр ду хьоьга, дац, хӀокху чохь болу кӀентеша дуккха хӀуманна тӀаьхьа а кхиийна, иштта чехка а вара, цу хӀуманна тӀехь дац, хӀинца данный момент бах ас, хӀинца а элира ас и. ХӀинца и чмо ю-кх иза, вайна хаьа и чмо юй. Цуьнан царна дац, цхьа гӀазкхий догӀу тюремный мотт эр ду-кх иза дац, падла хир дара суна лично, дац, цуьнан царна йистехь. Но бакъ ду, я нохчашна юкъехь лелар волу стаг вац, я кхечу агӀор лелар волу стаг вац, цхьа падла ду-кх, и санна йолу хӀума юй, цуьнан царна цхьа йист яккха дац, цхьа мостагӀа вац и, цхьа муха эр ду хьоьга, цхьа миска хӀума ю и, цхьа цомгуш стаг ву и, цхьа гӀийла хӀума ю и, дац, цхьа хӀинца тӀехӀоьттина цуьнан и бат Ӏийда а падла хир ду-кх суна, дац, настолько дац, недостоин он, ас шен бат Ӏийдийта дац, он недостоин этого, дац, суна настолько мерзкий хета, суна мерзкий хета и стаг вац иза, дац, да хӀокху чохь болчарна иштта хета и, а цигахь болу хӀинца шаьш бусалба ду бохуш, вуьш бац, шаьш къематде нохчий ду бохуш, кегий нах бу, хӀара ду, важа ду бохуш, а цуьнца йист яккха борш яц уьш. Дац, но бакъ ду, со жима а валахьара, эцу кепара, и эцу нах, и со хьекъал кху, иштта, ну, хилла-кх жима волуш хенахь, хуьлу иза дац, кӀезиг хан йоккхур яра хьуна цо эцу кхахьпо дац. Ну, факт ю-кх иза дац, йохкаелла а ю, и чмо а ю иза дац, больной стаг а ю, и тварь ю-кх и дац, цуьнан царна йист яккха дац, цхьа, короче, ну, падла, цхьа мел йолу агӀо да, мерзкий ю-кх и хӀума, цуьнан царна хӀума дийца, вахьа, даже за стол вахьа хуур вацара цуьнан царна, Делла дахьа хуур вацара со, цуьнан царна вахьа хуур ма вацара со, цхьа хӀума дийца хуур ма вацара со цуьнан царна. Уццул боьха хӀума ю и тӀаккха. И хӀумаш хьалха а еттача дац царах, вайна, иштта аша йист хӀунда ца йоккху бохуш дац, и хӀумаш юьйцуш, кхара селхана ахьа ма баххара дац, Къуръан дагийна, шу хӀун деш Ӏаш ду шу бохуш, и корта а баккхийтира, кхара юха тап аьлла кӀега бахана, меза санна байра хӀорш, и ниццера молла а цхьаьна дац, хӀара шаеш а кхахьпанаш дац, хӀорш йист хила а ца яхь хӀорш дац, цхьа хӀун ю ца хаьа суна хӀорш. Шаьш нох ца алахьара дац, чӀогӀа хаза хир дара, дика хир дара, нохчий бу а ца бохуш дац. Короче, арабизация, Ӏарбой ду тхо, мусульманаш ду тхо, мы не чеченцы, мы не национальность тхуна езаш яц вай, мы не такие, аьлла дац, боршал елира кхаьгахь и хӀума аьлла дац, вай нохчий мотт ца буьйцуш, вай нохчий хӀумаш ца дуьйцуш. И дика хир дара. ЮьхькӀам хир бара кхунна. Варо, ара котам яра хӀинца гайтина, ара ФСБшный кадыровский къахь. Ара до антитеррор волчу вен вистхилча, нах нис цхьа момент нисъеллера суна, хьан хӀун дина суна ца хаьа, сан бух бац иза къамелан бало. Ну, иза хьара ара петух чу яьлла, иза хӀокхунна тӀера дӀа ма деллера и чохь. Ну, хӀокхо, короче, цхьа да, нана хьехош, цхьа движение хиллера. Ас хӀокхуьнга, короче, чохь къамел динчул тӀаьхьа, тхо да хьийзинера хӀокхара, короче, кӀант сацаве, хӀокхо ша аьлларг цо дийр ду, ша аьлла, со ца рудо отделе Ӏакхойкхуш, уьйтӀа вехаш, и проституткаш дац, пайхамар санна таг ма яц, уьш шаьш цхьа хӀума листа. ХӀокхара педофил пайхамар во, шех лаьцна стихотворение яьккхича: «Кто отомстит за меня? Ху-ху! Кому обещаю рай?» ЙоӀ сагаре олий, хӀокхо во, киллер лоций, пайхамар яц кхе педофил, ша хӀума дан таг ма ца хилли, цхьана меттехь ша никъ а дина кхе пайхамар яц, я Кадырова яц, ни хрена йина. ХӀокхара нахана ахча лой, пайхамар педофил во, рай обещать еш, хӀокхара ахча лой, нах хьийзабойту. ХӀокхара сан да, короче, иштта, соьца связи валийтина, ва хӀокху лелош ву, короче. Ахьа, сан да соьга дина къамел ду-кх шуна, таг борша вац, оцу бакъдерг ца дийцахь. Ахьа бахахь ша, иштта хьакхаьчча, иза тӀе а вон, хьала а валла хьуна, но ша сан кӀант кхотӀалйина хӀума ий, сан кӀант дӀаяьлла хӀума ий боху ша телевизор чу хиъна ца дуьйцу хьуна. Сан дас соьга дина къамел, ахьа хӀун ду цигахь аьлча. Ас эли, иштта, иштта хӀума хьал дац, шадерг дӀадийцина хан ма оьшу. Ас элира, короче, суна хьо оьшуш ву, цхьа а хьала ма вала, айхьа сацо ала, со соцун. Ас хьуна дош ло хьуна. Ас шайла группаш дӀайоху, массо чуьра ара а волу хьуна. Сайн ден дош делла, чуьра араваьлла вара со, чуьра массанхьара. Суна мел хан яьлла, суна дага ца догӀу шуна, кхо бутт балахь, я ах шо далахь, воцуш вара-кх со цхьана, просто ла а дугӀуш, шуьга Ӏатташ вара со YouTube чохь. Юха, хӀокхеран Макало боху кхахьпа дац, иза хӀара хӀинца шуна гайтина долу кхахьпанаш ду, хӀара ФСБшна, и Абу Шланги, хӀара Абу Хьамза яц ду, цхьамза яра, и Турция, иза, хӀара хӀинца шуна гайтина со ФСБ мотт тоха безаш, хӀара и. ТӀаккха, представь, Ӏад Ӏаш ву-кх со просто шуьга ла а дугӀуш, са а гатдеш, вистхила йиш ца хилча дог эцаш. Это, сайн ден дош делла Ӏад Ӏаш ву со. Я, ой, чуьра сан 10 шо кхаьчна волу доьзалхочуьнга телефон эцча, мила ю аьлча, Макалов ю-кх. ТӀаккха хьавеана доьзалхо, иштта хӀара ву шега хьаечча. ХӀокхо хьан хӀунда еччу хаьий? И чохь суьйлаш тӀе до бераш шайга ловзуш, цхьа играш ловзуш, массанхьа чохь ма бу уьш. ТӀаккха и чохь и суьйле яц, хӀокху хьаяьккхина нохчи ю бохуш. Цара, вай чуьра къотӀалгӀано ми яри, важиб, хӀара ша долу хӀума ас сайн чохь дӀадовзуьйтуш ду, сан чохь баьлла волу доьзалхочун хӀара ша дерг хууш ду, воккхахволчун ас хӀара ша дерг чу диллина, со дӀаваьлча а преемник волуш ву, со цхьанна хӀуманна сагатдеш вац, вообще тӀохал дӀаду суна ша дерг. Воккхахволчо телефон хьаеа-кх иштта, хӀокхуьнга телефон, 10 шо долчуьнга телефон етташ ву вара. Представь дойр. Хьаэцна ас. Соьгахь запись ю шуна цуьнан, ша дерг ас йина. ХӀун боху ахь, боху ас. ХӀун яд, голосовойш кхетта, хӀокхо жима вуй хаьа, сурт ду фонехь. ХӀун яд, связи валахь, бере аз дина, гӀуллакх дара хьоьга дийца дезаш, хьо мичахь ву, хӀун яд. Запись ю кхета, хьаэцна ас, хӀун боху ахь, боху ас. Ас сразу элира, хьо нийса ца кхаьчна хьо. Хьо и вуй боху до, цӀий йохуш чохь волу кӀант, цӀий йохуш. Ас боху, хьо нийса ца кхаьчна хьо, и ву, элира ас, Ӏад тӀе дӀавала. Йо, да, пайхамарна иштта луьйш, цхьа хӀун яд, вари хьо, ас сообщениеш. ХӀокхунна хӀун дина, представь дайш, вай чохь волу доьзалхочун хӀун дина аьлча, важа пидорас яц суьйлий, цо хӀокху шинна хилла личкехь хилла йолу диалог, экран тӀера снимать дина, Макаловна дӀаяхьийтина, кхуьш Германехь бохуш, иштта пайхамарна луьйш бохуш. А вукхо опубликовать дина, вай чуьра доьзалхочун номер тӀехь дӀа а хӀоттош, и чу. И шен, и пидорастический группа яц хӀокхеран. Цу чу. Ас боху, хьо хӀун лууш ву хьо, иштта хьан къасто гӀерташ ву, со тӀе вогӀу, а вола ас тара, ас жоп ло. Иштта пайхамарна. Хьан аьлла, ас хьо пайхамар йийца, хьо пидорас, вообще бусалба яцара, хьо хӀун юьйцу, короче. ТӀаккха итт хьалла юха сайн деца связи волий. Ас боху, уже уж со чу гӀерташ бу. Со уже, ахь со дӀахецча, ахь суна зелёный, ахь суна пурба делча, ас хӀокхарна тӀе полностью дӀа а луш, со кхидӀа дӀагӀур вара. Муха чу телефон? Дера бу-кх, бах ас. Юха сан дас кхин цхьа накъост связи, Италехь болу цхьа нах связи бу, хӀара говно. И тӀаьхьа цхьа цо и пуьччуьчу юьллера. И витам бац, и цунах цхьаъ дийр ду, суна маьрша волу ма боху ас. Суна маьрша волу. Ва иштта, ас бо иштта гена даьлла ду кхара, бах ас. Иштта гена даьлла. Хьайна луъург хьан де, шен валар хи, ца валар хи, уже дан а дац, цунна хьайна луъург хьан де, хьо нийса валахь ша де. Суна маьрша, хӀинца ас хӀун боху? ХӀинца шайна лаахь сан да, дӀабоккха хечу вале, кхехка а ве, ватта а ватта. Ед, ну, шаьш боьрша таг вега, хӀинца цу уьйтӀа ву. Ас шуна юха тӀаккха шу до связи аьлла, петушнега объяснить дина шуна. Аса шу руководство йи, шу кхахьпанаши. Уьш нахана кӀега дубинкаш Ӏуьттуши. До, беркате 40 штук чохь, гӀажмаш чохь, аш нахана тӀехь гӀажмаш кега, ас и ша йолу хӀума выложить ца йой, ас шу, блядь, хӀокху дуьненна хьожуш ца йоккху шу пидорасех. Шуна дӀаяьлла, шуна моьттина дӀаяьлла, просто не рискуйте. Ас шайн гӀуллакхе усугубить дийр ду шуна. И ас и цхьаьна, ас дош а делла, сан да Ӏаш Ӏад уьттучарна, сан гергара нах Ӏаш, ас гойтур яц. Но шу цхьаъ шаьш боьрша таг верг царна тӀе кхойди, вай кхоьллина Дела вара, ас хӀокху дуьненна тӀехь шу дан таво чӀогӀа соьгахь уьш йолуш ю шуна, шуна хаа а хаьа уьш йий соьгахь. Ӏад тӀе дӀайовла, пришмандовкаш, Ӏад тӀе. Это шу Ӏад тӀе, не рискуйте. Иза цу гӀен со сацар бахьана и дара. А хӀокху чохь ю, чу, хьо хӀун аьлла, Кавказ, хӀун аьлла, кхера ма винера бохуш, со сразу тӀаьхьакхии, И къамел сайга дан доладелча, хӀокхара и пидорас яра, и ФСБ мотт долуш и бохучу. Цара хӀокхара общий, примерно баха, со бух бац, бала, юха тӀаккха бу, хала хуьлу бух ца хилча. Но ицу моментехь и нийса деллера, ицу юкъахь, со юкъара валар. Но хӀинца ас шуьга цхьа хӀума боху, шаьш боьрша нах хилахь, сан кийрахь са а долуш, хӀинца сацавайша со. ХӀинца соьга ма дийцитиш, суна чуьра са арадаллалц сан сарулаш вац. Шайн лаахь и тӀерлой тайпа дац, полностью хьа а гулдан, и да гош гайта. Это ирх оьхкуш, тӀера цӀоканаш йохуш гайта царна, суна тӀохал дӀаду шуна. ХӀинца со сацарулаш вац шуна. Юха тӀаккха боху шуьга. Аса хӀокху хӀуманах шуна кхин а бала ца бой, со вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх шуна. Давай, шаьш леринарг охьа ма дилла. ДӀаделла шуна тӀера. Со ваьлла шуна бехк буьллуш вара. Деха, хӀара проституткаш дуьйцучун дахло хӀума. Не буди лихо, пока тихо, бакъя. Разбудили тихо, лихо. Всё началось. ХӀума дац, нани, а тӀе, и Макаров шен де ду цуьнга хьоьжуш, цунна шен меттиг карор ю. ХӀорш шу кхето гӀертарг хӀун ду? ХӀорш ша еш цхьаьна хилар. ХӀара шариӀат дуьйцуш еш, и цӀахь еш, хӀокху арахь еш, любой хӀара бусалба дин дуьйцуш долу кхахьта дуй, иза, ица вай цӀахь хӀорш ша еш цхьаьна ю шуна, шуна хаийта боху шуна аса. ХӀорш ша еш, всецелый организм ю шуна уьш. И Тумсо боху кхахьпаной до Янгулбаевера кхахьпанаш и тӀехийшавайтина вара шуна, и кӀант а шаьш кӀел а вохуьйтина, шишан тӀехийшавайтинарш уьш бу шуна. Юне охьахиъна, Тумсо юкъа, хӀунеадинг муфти одобряет, хӀунеадинг шишан. Юне шен видео ю. Иншалла, цӀа а веана, хьуна а, хьан паччахьна а кӀега жӀов юлур ю ша бохуш. Вай, абадеш шу ша еш цхьаъ ма ю. Тхуна хӀун разница ю шу вовшийн кӀега хӀумаш Ӏитта гӀерташ йолу? Хьо Тумсо, хьо шу нехан сий тӀе кхийда гӀерташ шу ша еш, тхуна, суна цхьаъ го шу. Суна хӀун разница ю Кадыров шишан тӀехийшавеш верг, юха хьан ницкъ хьабеъча, хьо Кадыровна тӀехьа жӀов Ӏуьттуш, тӀехьа жӀов йолла воллу со. Даудовна а юллур ю, хьуна а, хьан паччахьна. И хӀун къамел ю, нохчашна юкъахь, тӀехьа жӀов? Маца хеза хӀумаш долуш? ХӀорш ша деш цхьа кхахьпанаш дуй шу, кхетийта гӀерта со. ХӀорш ша деш цхьаъ ду шуна, гуш ма догуш. Халил, хаттийта, хӀинца хьажа, хьо цаьрга цхьаьнгге, хӀу, хьайн Дела тӀелаций, хьайн нохчалла тӀелаций бохуш, цхьаьнгге, хьо тӀаьхьа а ваьлла лелаш вац, ахьа тахана бохуш дерг, ахьа дуьйцуш дерг, тхуна хезаш а ду иза, ахьа хьайн вара йиш шу бах, ца башахь дац, тхоьга хӀумма ма бах, тхо Ӏаддита бах, ахьа цаьрга бохуш дерг лишний хӀумма дац, тахана хьуна, хьайна, ду-кх хьоьгахь и деналла, воккха ву-кх хьо, хьайн вара дайх воккхавеш ву хьо, хьайн вара дайх воккхавеш хилча хьо, бусулба вуй, нохчи вуй бохуш дац, и хӀумаш дийца а дийзарий те цаьрга, и цхьамме дац. Хьайн вара дайх воккхавеш хилча, церан гӀиллакхашах воккхавеш хилча, царна, мел йолу агӀо цара лелийнарг цу тӀе а тоьжна дац, Далла хьалха эшахь жижигӀате а гӀур ву со бохуш дац, хьо дӀахӀоьттина хилча, Далла хьалха юьхькӀам буй хӀунда ца хаьа иза нахана? Ца хууш бу уьш, я бусулба балахь, я керста балахь, и ца хууш бу уьш, дац, хьо хьайн хӀуманна тӀе а хӀоьттина араваьлла ву хьо, хьо цхьаннега а дац, нехан керта а вахана, хьайн хӀума, хьайн Делий, хьайн вара дас лелийнарг леладе бохуш ма вац хьо цхьанне дега. Вац. ТӀаккха, хьан тӀехь юьхьӀаьржа ву хьо? Нагахь санна хьо эцу хӀуманна тӀехь хьо вогуш валахьарий, хьан хьекъал кхочур дарий хьайн вара да вийца, хьайн вара дайх воккхаво, хьан хьекъал кхочур дарий, хьан ийман хир дарий? Дацара. Хьо уьш нийса буй ца хиънехьарий, хьуна, цхьанне агӀо дац хьуна, уьш нийса буй хиъна хьуна, царна тӀехӀоьттина а ву хьо, и церан хӀуманна, реза а ву хьо, эшахь жижигӀате воьдуш а ву хьо, тӀаккха и хӀу, маьрша агӀо яц и, дера ю-кх. ТӀаккха и цаьрга хӀумма бохуш а вац хьо, бакъ ду, хьайн нийсалла юьйцуш ву хьо, шу аша тӀелаьцна волу Мухьаммад иштта ву бах, хӀунда бах ахьа? Хьан вара дена уьш луьйш болун дела бах ахьа. Хьайна и ца дезан дела бах ахьа. Хьайна ца, юьхькӀам боцун дела, сан вара дегара даьлла хӀума а доцуш а дац, сан вара дена тӀе хӀумаш тухуш болуш, тӀе хӀумаш дуьйцуш болуш бохуш а хьоьга ца лало и, цундела ахь царна дан ма-дарра дӀаолу шу, Мухьаммад-пайхамар иштта ву шуна, иштта ву шуна, иштта ву шуна, иштта ву шуна олий. ТӀаккха и цаьрга ца лало, ну, бакъ ду, и эс Мухьаммад-пайхамарера даьлла долу хӀума, хӀара даьллера аьлла дац, признать цара а ца до, ну, хьоьгахь товша а хуьлу иза, хаза а хуьлу иза, хьайн вара дегара даьлларг, хӀара тхоьгара Дала ма даьллера, делахь, тхуна лела ца хиънехь, эццехь даьлла долу хӀума дац, цул тӀаьхьа ницкъ-м дина и аьлла дац, и дийца а хаьа хьуна, царна тӀетовжа а хаьа хьуна, хьайн вара дайх воккха а веш, хьан вохуш ву, хьоьга хӀун баха деза эс наха? Ахь хӀун, церан кертах а вахана, церан цхьа хӀумаш кегдеш ву хьо, хьайн Дела навязать веш ву хьо, ахь хӀун баха цаьрга? ХӀума бахехьа цаьрга? Дела вазло ца баха. Юьстах довла боху ас. Юьстах довла, юьстах довла, шайна тӀе дӀагӀо. Нохчийн неӀ Ӏад бита. Нохчийн неӀан шайн диларш, шайн боьхалла тӀе ма Ӏекха, тӀаьхьа ма гӀерта. Юьстах довла, шайн Ӏаьржа байракх хьалаьккха, шайн АллахӀ йийца, шайн педофил пайхамар йийца, шайн асхьабаш бийца. Шу нохчий цхьаьна къонахаша, нохчий цхьаьна хӀуманах дезаш дац. Шу Ӏарбой, аша къонахий шайна бинарш буй, цара тхо дайша голубойшал дӀайолу хӀума шу боху. Цара тхо дайша нах яц а боху. Цара тхо дайши гӀиллакхаш осал гӀиллакхаш ду боху. ХӀокху бусалба дин идеологи целом. Дера боху, ас сайн къамелан бух баа бу. Ас хӀинца хӀун боху? Хьа а юьйлий, и цӀа гӀор йолу иштта, дуьхьал йолу, противоборствующая сторона полный тӀе а валий, цигара хьан вистхила соьга? Кхетий, нохчий хӀума Ӏад а дити, де а гӀор валий полностью. Хьан вистхила, ас гойту хьуна дӀаяьлла хӀума мила ю. Дера гойту-кх, Дела вазлора гойту-кх. Шу хьан дийш, шу аяташ тӀе а тойжина. Хьан дин тӀе а тойжина, ас сан дайш буй, уьш ша гойту хьуна. Хьан дай, ахь къобал бина, ахь хьайн коьрте баьхна берш буй, Ӏарбой. Церан дайш мел дӀайолу хӀума шу гойту хьуна сайн дайшна хьалха. Цхьа проблема яц, хьан юьйлу боху ас, мичахь ю шу? Вийча дӀа ма ца доьрзара, со вийча кхин а ма бу ду, тӀехь кхин а кхоъ ву тӀехь вогӀуш. Хета шу ша деш тхо дайина дойр ма дац шу. Дера дойр дац, шун цӀий тоьар дац, шу нир оьхур ю шу. Полностью де, шун дӀадогӀу маьршо Аллахо аяташкахь, пайхамаро хьадисашкахь шу переселение е боху. Шу нохчий, даже и чуьра гӀазкхий, Российский Федераци закон дац, шу цигахь Ӏайш йолуш ма дац, даже и дӀадаьлчи тхо закон цигахь маьрша, шен лууш долу дин лело, дин ца лело йиш йолуш, статьяш йолуш, тхо а ма ю тагӀутский конституци. Шу тӀаккха а дац цигахь Ӏайш йолуш. Хета шу? Аша хӀун боху тхоьга? Оха шаьш шаркъ хӀоттор ду. А? ХӀоттор ду аша. Аша хӀоттинчунна хӀинца а хьожа дӀаяллаза ю тхуна. Аша дона урамей бохуш, нах бойуш, зударшна дечигаш ечу, и боьрша мел доцу хӀума лелийна. ХӀинца а тхо бехдина, хӀинца а цӀандала летта доццалц деза тхуна. И цхьа хӀуманах цӀандала а. Кхин аша шаркъ цига ца хӀоттадо. Дела вазлора ца хӀоттадо-кх. И шу АллахӀе охьа а вуссур вац, и хӀоттадан. И охьа а воссахь, цунна а дӀабовшур бу кху. Это, шайн пустынехь хӀоттадайша. ХӀун мах бу ахь? Ца байрана, хӀун мах бу ахь? Ма чӀогӀа бой и ахь кху чохь, кӀорта ца дина. Шу бойуш лел. Ас хӀинца сабар дел, ас хӀинца цхьа пайхамарца муха бойуш. Собар де, собар, цхьа хьо вуьйцур вац вай. Собар де, собар де, хьан пайхамар боху педофил. Собар де, хьан пайхамар боху педофило. Хьан пайхамар боху педофило бойуш гайти ас хьуна. Просто муха бойуш хилла хаьа хьуна. Зударий бераш дац, дийшан долу. Уьш царна тӀелетташ, уьш белча, иштта къа дуйш йина аьлла, тӀебаьхкина, юха аят ду, 4-я сура, 24-я аят чохь бойуш хьан пайхамар ву. Иштта хьабалийна наложницаш бац, уьш бу шайн окхей цӀийнан дай, уьш дийна бу боху. Хьан пайхамар бо педофило хӀун боху хаьа? Царна дан мегаш ду боху, иштта мегаш боху. Хьан мича дӀа ма ца вогӀу? Алло. Елдаришин, Турбалевич. Цхьаъ таг ма яц уьш. Делан дуьхьа яц, кхин пайхамар ма ца хилла таг. Вай кхоьллина Делора ца хилла. Цхьа таг качество хилла яц цунна. Цхьа къонах кхузахь вообще хьеха ма делаш. Таг качествош ца хуьлу. Аьлларг аьлла долуш, дийцинарг дийца долуш. Шен сий дац, илар дан таг, шу пайхамарийн сий хила а ца хилла. ХӀунда аьлча нехан зударий тӀекхийдаш йолчун сий дан а дац. Ишша долу бер тӀе хьалуьйлучун сий дан а дац. Шен дейишах стуннанинчун сий дац. Э, дӀайовлийша! Хеташ, ӀатӀаш, дӀайовлийша! Шу нах яц шу. Шу пайхамар яц стаг. Дела воккхалора я тахана вайна юкъахь йийца стаг яц, аша тхо дайша вообще бага гӀатто йиш ма яц шу тхо дайша хьахийна. Тахана вайна юкъахь йийца стаг ма яц и пайхамар. Буе хьожа йолу-кх вайна юкъахь и юьйцучун. Шен ден доӀа йогӀург, бала болу ша ма яра йолу. Шен по кайфу са даъ дӀайогӀун буе хьакха яц, тахана кхара суна яхьа а яьлла, хьа а яьлла, коьрте охьахайна-кх. ХӀа? Шайн дӀа а гӀой цига и веанчохь, цигахь дӀалела, дӀаделла шуна тӀе. ХӀокхахь вай гойту-кх шуна дӀаяьлла хӀума мила хуьлу дера, гойту-кх, хӀокху хьовсийша, хӀара къамел деш ерг пайхамар ю боху соьга. Представь, деш просто хӀара къамел муха дийр ду. Шу динехь ду шуна хӀара, шу боьрша доцу дин дуй? Цу дин чохь яздина, Аллах реза хила, Бухарина вацахьара йиш яцара. ХӀокху хьовсийша, хӀара пайхамар ю боху, хӀара ублюдок. Просто названеш хьовсийша. Кхин хӀума, кхин даже названеш еш ший тоъ дезаш ма ду нохчичун, хӀара дӀаяьлла хӀума хилли. 34-я глава, книга торговых сделок. Это хадисы 2047, 2238. Это Бухари, Муслим чуьра, сборник чуьра хьадисаш ду. 109-я глава, продажа рабов. Просто хӀокхун чулацам хьовсийша, хӀокхахь тоьаш ма ду, дӀатаса. ХӀара боьрша доцу хӀума дуй хаьа. ХӀун продажа, эй, дӀадерзийша, нохчо, вахархо. Цхьа а вуй хьан, иштта лайш бухкуш лелла? Хьан тайпанехь, тукхамехь цхьа а вуй, хьан хӀусамненан тайпанехь, хьан ненахой, дехой цхьа а вуй шу лайш бухкуш лелла? ХӀара тоьаш ма ду вайна, хӀара хӀун ю хаьа, хӀара продажа рабов-то. И хӀун къамел ю? Продажа рабов. Дера теха деза, шайн ден дакъа, шайн педофил царна. 2229-й хьадис ду хӀара. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка. Шайн тӀебогӀучу шуьла, грипп кхуллуш шуьла, гашиш уьш шуьла, шайн до байам болчу трофей хӀума дӀасакхоьссина, садоӀуш бу уьш, бийшам болу, шайн мотт буьйцуш болу, шайн нах байина. ЛадогӀалаш просто къамеле. Уьш сидел у пророка бо, и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство», боху. Аллах дуьне чуьркан мехала дац. ХӀо дуьне мах хӀун яа динга, Ӏамалш, ламазаш, дика хӀумаш, хӀара хӀун ю, е? ХӀара хӀун ю? ТӀош тхойгийцан педофил ма яц цара хӀинца. А? Лайш дӀахоьцуш. Лайш къа а хьоьге, рицкъ доккхий, пайхамаро лай хьа а оьций, дӀахецар, хецар шу варий ден неӀалт еттийла. ХӀокху дӀадуьйцуш ду вай шу пайхамар хӀун хилла. Лайш дӀахоьцуш хилла. Хилла шу ден, шайн варий ден докъа тӀе шу гӀойла. О, посланник Аллаха. Халиф, цхьа минот лула. Иза, гуттара а дуьйцуш ду иза, вай дайшкара хьадеана а ду иза, ас сайгара дийцина а дац иза, дуьйцуш а дац ас иза. Вай цӀа а ца хилла, Делан лайш бохуш долу хӀума ду, яккхий шаьш юкъадаьккхина ду, и вай Дела гӀорта волуш хилла ю, и лай бохуш долу хӀума нохчийн лексиконехь догӀуш доцуш, цхьанне агӀо дац, Делан лайш муха хир ду вай бохуш дац, и вай дайша лелла а бу, цӀеллиг цӀа вайна и лай бохуш долу хӀума девзина а дац, хиъна а дац, и муха хуьлуш ду ца хиъна вайна, вай маьрша а долуш, ша волу стаг цхьатерра а волуш лелла а ду, цундела и Северный Кавказ мел ю, и къомаш вайна, вай и ша долу къам а дац, лай амал царна тӀелаьцна а дац, я лай амал царна гайтина а яц, уьш паргӀат Дала кхоьллина маьрша нах бу уьш бохуш тӀелаьцна бу вай и нах, уьш ша дерг а тахана дац, уьш шаьш тӀелаьцна хилар терра вайна и лай амал шайгахь йолун дела гин йолу гӀерташ а бу уьш, бакъ ду иза, факт ю иза, тхан вара дас. Типа, вот я шу нохчий делахь, шу вара дас, вай Делан лайш ду бохуш, цкъа а къамелаш а ца дина, вай цкъа а лайш хилла дац, вай маьрша а долуш, Дела гӀорта волуш хилла ву. Иза Дела гӀорта волуш хилар бахьана долуш, вай тахана выжить а дина, нохчий хилла вай. Цундела нохчиш, аша тахана чу а догӀий, и халиф, сацо хьара аша, Вай нохчашкахь товш ма дац и аьлча, дац, ойла йо ас, эцу хӀуманна дац, хьажахь, всё равно и вай нохчийн хӀума деза-м хета хьуна шуна. ХӀунда хета шуна и? Вай нохчашкахь товш дацара олу аша и. А тӀаккха и бусалба динехь товш дерг мегаш ду иза, а вай нохчашкахь товш дац, тӀаккха, значит, лакхара ду кху вай нохчийн хӀума. Дера ду, шайна хаа ца хууш дац, шаьш олу аша и дац, вай нохчийн хӀума дуй, и лакхара долун дела. И товш ма дацара вай нохчашкахь. Эцу халифе алахьара, ма дийца алахьара, хӀунех динарг алахьара олу аша и. ТӀаккха и шай, шаьш арабаьккхина болу некъ бац, иза хӀумма йоцург шуна, вай нохчийн хӀума деза хета шуна. Цундела аша и ала олу иштта. Шайна хаа ца хууш олу аша и. Вела йогӀун сан халифа. Дела, хӀара къамел вай дайша шайна юкъахь дайтина доций, я дойтур доций хаьа вайна, тахана а вай тӀелоцуш дац, хӀара кхойрара педофил яц, цуьнга дина къамел ду, хӀара пайхамар ю ша бохуш лелла долу гӀамаршкахь, эга тӀулгаш хьоькхуш дуьйцуш там бац, кӀег цӀанба а даже ца хууш йолу ублюдок яц, иштта долу бераца юьйш лелла, и ю хӀара. ХӀара йолчу чу яьхкина, хӀара акхаро яц шайн долу, нехан зударий хьалаьцна, бийшам болу, церан боьршна, бийшам болуш тӀелетташ хилла уьш. Иццехь дагадеа шуна гӀазкхий вайна тӀе муха латара. Уггар наб чӀагӀъеллачун чу лелхаш, зачисткаш еш, тӀеетташ. Это уггар наб, изза ю шуна уьш, кхин цхьа а разница яц шуна кхарна юкъахь. ХӀара пайхамар волчу чу баьхкина бохурш, хойшина Ӏаш бохурш. Хоьттуш, пайхамариг хоьттуш дерг хӀун ду хьовсийша просто. Пайхамар аьлча, ублюдокиг. И сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство», боху пайхамариг, чу еана йолу ублюдоко. Хоттар хьовсийша. «Как ты считаешь, — боху пайхамариг, ю бохуш йолу ублюдкиг. Просто хаттар хьовсийша. — Можно ли извергать семя не в лоно?» Пайхамариг хоьттуш дерг. ГӀазкхи мотт ца хууш дукха ма буй вайн. Иштта чу вала мега ша боху. Цхьа жима оьзда аьлла, чу, хьалаьцна йолу лай яц, цунна чу вала мега ша. Пайхамар цецваьлла-кх цо гӀуллакх ладогӀалаш. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» аьлла-кх. Иштта чуьра хьал даккха деза, ца деза боху. Представьте, хеттарш ма хаза ду кхеран. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Типа, короче, арахь чохь бош хила яц, иштта хуьлуш дуй боху ша. ХӀара ю, хӀара ублюдок ю, пайхамар ю ша бохуш лелла хӀара. Представь, дайша, хӀара къамелаш хьовсийша. ХӀара хьаьнга дийца, вахаро, хӀара хьаьнга дийца дезара, хьадис мичахь дийца дезара? Я дега дийца дезара, я ненга дийца дезара, я вешига дийца дезара, я несига дийца дезара, я хьайн доьзалига дийца дезара. ХӀара хӀун ю вообще, хӀара педофил, хӀара хьаьнга йийца мегаш ю хӀара шу пайхамар? Мичахь йийца мегаш ю хӀара шу пайхамар, аьлла шенах? ХӀара мичахь йийца йиш йолуш хӀума ю хӀара, ублюдок? Эй, эца молланаш йолу петухиш ла ца дугӀу, чу а йовлий, эца ублюдкаш шайн дин деша йиш еш? Шуна цхьанний маттахь еша а, язъя а ца хаьа шуна шайн ден докъа тӀе шу йогӀурш? Я шаьш ца деша, хьо чу хьаюьйлиш, деша шайн ца хаьа, нохчийн маттий, гӀазкхийн маттий, польский маттий, немецкий маттий, шуна хууш болу цхьана маттий доккхуш, оха доьшур ду шуна уьш, дӀа а хӀиттош экран тӀе. Шу беза священный мотт бац, и прямо цу экран тӀехь уггар чӀогӀа переводчик, перевод доьдуш. ХӀара хӀун ю вообще вайна юкъахь, йийца а, ца йийца а, хӀара хӀун ю, хӀара чмонах, блядь, цхьа святой хӀума а йина, хӀара коьрте а яьккхина, лелла дойр дуй вай? Вай дега, йиш вешиг чохь, хьайн чохь йийца йиш йоцуш йолу ублюдок пайхамар ю бохуш, муха лела нохчий? ХӀара пример для подражания, хӀара ю шу пример, ю? Вай хӀара, и чохь эршо ма ю цо мел лелийна долу хӀума, буьйха хьакха ма хилла. Вай самадовлий шаьш, дан хӀун ду шу, хӀун хилла, тотакхаш хилла, дӀа ма йойли шу. Вай вага веза, вогар ву-кх шен да, цӀерагӀ вой шен, хотя бы шеллур вац, йовхачохь ву, еачохь. Ва хьан а яьккхина, Ӏарбаш вообще хӀумма а йоцуш шен, дӀа ма яьхна вай. Аша вообще шу лартӀахь дуй шу нах? Вай мел долу хӀуманна тӀе бехлуш ма ду хӀара хӀума. ТӀаккха хӀара тахана хьан а даьстина, хьаьжжа со, ва хӀокхул боьха хӀума тахана а дац кху дуьнен тӀехь. ХӀара хӀун ю вообще, тӀелаца а, ца лаца а, къобал дан а ца, вообще къобалан боху дош дан а дац кхузахь. ХӀара вообще дийца а хӀума дац, къобал хӀара муха дийр ду? Ва Дела вазлора дийр дац, цхьана коьрта хьекъал долу адамо тӀелоцур долуш хӀума дац хӀара Делера ду аьлла. ХӀара 8 миллиард адам бусалба хилча, бусалба хир вац-кх со, Дела вазлора хир вац-кх. ХӀара боьхалла Делера ярий, хӀара педофил пайхамар ярий бохуш, хӀокху дуьнен тӀехь муха лелар ву нах белош? Ва дера яц, полный аморальный ублюдок ю-кх, цхьа а пайхамар яц-кх. Шен ден докъо йогӀу хӀара положение ана йогӀу. И молланаш, и туьйранаш лацаре чу йолуш, шаьш и дин дезаш хӀунда ца доьшуш? Хьовсийша цо кегийна боху гӀурташ, зударий байина, бераш дайина, вай байар ца тоьш, дӀанисбина уьш, аяташ тӀехь ду шу Аллахо, карийна зуда дӀанисво мегаш. И хӀун ю шу, и Аллах, я ублюдок ша ма яра йолу. Ша кхолла а кхоьллина, цхьа къам вукху къаме зударий дӀатехьабо мегаш, и хӀун дела ву аша къобалвинарг, шу вообще коьртана дика дуй шу? Ва хьайн нана, хьайн йиша, хьайн чурнаш хӀиттабе бусалба дин хьакхаьчча царна кӀелахь. ХӀара нийса ду дац хаьа, хьайца дуста? Хьайн зударий нисбе царна кӀелахь, придурок. Делера ду хӀара, Аллахо хӀун эр. Дера яц кхарам, иштта Дела цигахь валахь дӀаделла ву-кх сан цунна тӀера. Я на него срать хотел цигахь валахь. Де дика хуьлда, массеран. Ткъа ши-кхо дош ала волуш со, да? Дала веза, Маш, Дела, ас микрофон дӀа ма лаьцна, француз. Бехк ма биллаш. Дела, ас-м дог этӀам болуш дуьйцура, уже эхь ма ду яра. Воккха жима хӀокху диларш чу хаьна, короче, охьа а таьӀна латтош, уже хьеха, мерах чекхдаьлла ша дерг. ХӀинца хьайн ма-дарра, хьайн ненаца, хьайн йишица, хьайн вешица хӀара боьрша доцу. Ва хьовсийша, хьо чохь йолу боьхалла ала дийца тамехь хӀума дац, хӀара хӀун ю? Вай дог тӀекӀал даьккхина кху хӀумано уже. ХӀара хӀун ю вообще, пайхамар ю аьлла? ХӀара хӀун ю вообще? Ламаз вообще Къуръан чохь дан а дац, уьш ду деш. Цхьана метте хьахийна дац лама, Ӏункар ду хуьттуш, короче, нах белош. Массо а Ӏуьргахь, короче, нахана новкъа а гӀерташ, дӀахуьй и ламаз ши еш. Хьанна йо а ца хаьа, хӀун дан еш ю а ца хаьа, шаьш хӀун лелайо а ца хаьа. Полностью тхов дӀа а бахьана, лайшна дӀаяьхна-кх вайх. Хьан вистхилла, француз, марша вогӀу. Марша вогӀу, халиф. Хьан хьолаг ша доху кхетта хьуна, всё, зафиксировали. Так, со хӀун алар чу? А, Дела как постижение дела, да? Ну, окхана бераш санна объяснять дан ма дезий каждый раз, да? Ай, ва, мусульман, хьайн луъург хилла. Со хӀокхахь, хьан маьршо дӀахаде йиш йоцуш статья ю Конституцехь. Ах миллион къам хӀаллакьхилла. 304 кхин ах цӀера дала а деза. Это. Тахана а шен цӀа, шен латтехь хьега а беш, баккхий, кегий, шен гӀонан диканиг боху йиш йоцуш, шорта эзаршкахь сотнями тысяч нах ма бу. И хӀума, и цӀера лай хилла, и цӀахь лай хилла, цхьа а арабевлла нах ма бу йоху аренца. Лай амал шен доьзалшна ца гайта. ХӀунда аьлча хьо ведда лела ша, 10-20 лет, иза лай амал хьалакхуьучу кхана Ӏуьйранна вигаш кхетар ма дац. Дера бац. Хьуна цхьа хӀора дийнахь царна гуш лай амалш хилча, хьоьга юха иштта нийса дац, ара иштта мегар дац аьлча, уже всё, хьо чӀагӀ ву цигахь. Лай амал шу чу юхкуш еш. ХӀокхахь статья ю. Вай нохчийн къоман конституци чохь, дуьненна охьайиллина лаьтташ ю, любой момент переводить, вай муьлхачу низама тӀехь дара, вай хӀинца а муьлхачу хьо тӀе юха даьхкича вай дойла ду. Вай цхьа а керла хӀума яйе, вай хӀума долуш ду, просто хьаэца тхо хӀокху тӀехь ду аьлла, вай нах хилча. Вай муьлхачу къамо, муьлхачу пачхьалкхо признать деш ду. ХӀокху, хӀара и ца алийта гӀерташ лелаш ду хӀара АллахӀе кхахьпанаш дац, я и АллахӀ вац кхара цхьана метте хьокхуш, цунна аяташ дац, цунна хьадисаш дац, шаьш хӀокху кефираш йолччул юьллу лелаш ю ублюдкаш, хетий хьо? Хотя чохь аяташ, хьадисаш ду, пайхамар АллахӀ отвергает их. Вообще, они не из нас бохуш, пайхамаро, мы не из них. Я отрекаюсь от них. АллахӀо боху, они не имеют ко мне никакого отношения. ХӀокху Европехь раком мел хуьттуш верг эрна охьа хьалийта еш ву. Цо бусалба динах и тешаш валахь, цо иштта къобал дан дезаш ду и. Это? И эрна охьа хьал, цунна цхьа Ӏамал къобал хуьлуш яц. Цхьаъ. ХӀокхахь Конституци чохь хьан боху хьоьга, нохчи, любой нохчи вуй, нохчи къоман гражданин вуй, кхечу къаьмнах и валахь, цунна бакъонаш ю тӀехь яздина. Статья 43. Свобода совести гарантируется. Граждане Чеченской Республики имеют право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой. Вообще, цхьанна и ма ю, маьрша ву олу цунах. Это исповедовать любую религию или не исповедовать никакой аьлча, тӀе дӀадоьдуш дерг хьажал. Исполнять религиозные обряды и вести любую другую, не противоречащую закону, религиозную деятельность. Это низамашах совдолуш хӀума доцуш. Хьайн луъ дин, хьайн лаахь, эцу лаьмнашка хьала а вахана, цигахь Будда вац, цунна иза а йина дӀа а хӀоттийна, цунна чуччи ког тесна Буддина поклоняться дан йиш ю. Бехк, Халиф, бехк ма белла, пхьармате, чат чохь йиш ю эфир ца хуучунна дӀайоьдуш. Я, хӀинца хьожур ву, хӀинца хьожур ву, Дела реза хила. Ас боху, Буддана поклоняться дан йиш ю, коча жӀар оьллина лела йиш ю, хьан и жӀар кочахь хӀунда ду баха йиш яц цхьанне нохчичун. Это, хьайн лаахь Кришна, хьайна лууш динехь, и статья йолуш, со хьоьга а цхьанне дега хӀума ала йиш яц. ХӀунда аьлча ас хьоьга алахь, вай дин къомо охьадехкина низамашха ца везаш верг хуьлу со. Халиф. А бусалба дино хӀун боху, француз? Бусалба дино хӀун боху? Кхидолу цхьанне динех, цхьанне хӀуманах беш бац вообще идеология йиш я бусалба дин. Цо цигахь Аллахьан закон хила деза боху, и конституци яздинарш уьш ша яй эшаш хӀумаш ю, тагӀут ю и, кхетий? ТӀе бехвала веза боху и дуьненна тӀехь долу цхьа низамашна. Аллахьан закон хила деза боху. ХӀан-хӀа, боху ас. И Аллахьан закон долчу метте тӀе таӀае боху ас. Давай, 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 шайн шалпал гӀовш дуй тӀе таӀае. Вала. Аллахьан закон долчу метте. Я ма ю вайн? Пайхамар мичахь веана? ГӀамаршка, хьан священный песок йолчу дӀа вон земля цигахь дан а дац хьуна. Хьайн священный песок, священные камни, хьайн тӀехьа тӀулг хьокхуш посудный, хьайн посудный до тӀулг тӀе мотт хьокхуш, тӀулган поклоняться а деш, иблис санна тӀулгаш тухуш. Иза а тӀулгах ду шуна иблис цигахь лаьтташ. Шайн тӀулгашна юкъахь дӀаӀайша, дӀадуьллуш? Дуьллуш, тхо Ӏад дитиш, тхо боьха хӀумаш ю. Шу Аллах реза вац тхуна. Тхо а дац шу Аллахьан реза. Шу Аллахо аьлла долу цхьа хӀума тхо къомаца дохуш дац. Шу пайхамар педофило дийцинарг хӀара къобал дича нохчий полный дӀаяьлла шнир хуьлу, цхьа нохчий ца юьсу цунах. Кхин хӀума а ца боху вай. Вай цаьрга дӀа ма гӀо ма ца боху. Вай хьа а дуьйли, тхуна ма хӀоттадайша, долччу дӀагӀойша, Дала некъ нисбойла. Дала шаьш сих цига дӀа а кхаьчча, шу Аллахе сих барделчу гӀойла шу. Голубой дом Аллаха сих дӀакхочур хьовса шай, ас сайгара дуьйцуш дац шуна, голубой публичный дом дуй шу рай, цига сих дӀакхочур ду шу, цига мел а ближе ма ду, Кааби уллехь мел хуьлу а сихо гӀур ву цига. ДӀагӀойша, да, Дала некъ тӀе бойла шу, вай тхо Ӏад дитийша, шу тхо цхьаьна, я тхо байракх ца деза шу, я тхо нохчий дайша охьадиллина низамаш ца деза шу, юкъаметтиг, гергарлонаш, цхьанна йолу тхо хелхарх, цхьана хӀуманах дезаш ма дац, вай дӀасенна ца доьду шу. Вай нохчий ду шаьш бохуш ма лелийша, шуьга цхьа а хӀума бохур дац тӀаккха, Дела вазлур дац. Нохчий хӀума вообще дийца а ма дийцийша. Халиф, цхьа а ма алахь, вара и хӀокхарна бераш санна объяснять дан ма дезий, ахь хьадиллина долу Конституци статья ю. Муха дан, хӀун ду хьан шу, муха ду хьан шу? ХӀинца хьо ламаз дина маьждиг чуьра араваьлла, и арахь хенахь цхьа накъост ву. Ахь цунна тӀе а вахана, бакъо яц. Хьо ахь ламаз диний, ахь важа диний, и хаьтта хьан йиш яц. И бохург ду и. Хьоьга луьйш вац хьуна со. Цуьнга ламаз ца дайта йиш яц хьан, цуьнга ламаз ма де баха йиш яц хьан. Цуьнга тӀулган поклоняться ма де баха, Буддан поклоняться ма де баха. И статья, и къомо тӀе а лаьцна охьайиллина ма ю, цу статьяно хӀун боху? Хьайн луъ дин леладе боху. Но иза дин чухула яа йолий, иза дино шу дай а боху, шу дайша хӀума а яа, хьо цӀога дай олой, и цӀоган кӀел мера тоьа таӀӀан чу юлло. ХӀетто, и чохь хьайн лаахь тӀаккха шарипат а хӀиттайо, бурикъат а хӀиттайо, хьайн ден дакъа а хӀиттадо ахь. Хьо чу йолла езаш ю, хьо низамаш хедош делахь. Кхечу махкахь, хӀинца тахана Францехь ву-кх, Нохчийчохь административный зданеш хьайохуш чу-чу шаркъ дӀахӀиттина ас бохуш, дестан къамел деш йолу Сулейманов боху говно Францехь ю-кх. Сулейманов, хьо боьрша таг елахь Францехь, цхьана административный здани чу а эккхий, цу чу шаркъ дӀахӀоттаде, хьо таг хӀума елахь. ХӀетте, хӀоттаде ша таг боьрша йолчо. ХӀара варий Швецехь хиъ Ӏаш верг вуй, 80% атеист ю ахь хиъна Ӏаш, петухи Аллахи, тумсо бохуш. Шен браташ мака а волуш. ФСБ даже крыша боху тумсо. Хьо боьрша таг елахь, насильственно кто-то власть взял, ему присягают, все руки подняли и сдались. Хьо таг боьрша валахь, и къамел чекхдаккха а деш долу, хьайн Аллахи, педофил, пайхамари боьрша долу къамел. И Швецехь чекхдаккха, насильственно цигахь власть хьаяккхий, цигахь шаркъ дӀахӀотта дӀахьажа, хьо таг боьрша елахь. И бо, ас кхин хӀума а ца бо, Аллах шуьца ву, Лубянка шуьца ву, Бен Салман шуьца ву, миллиардаш ду шуьца. Вай цхьаъ молла таг хӀунда ца хуьлу шу шайн къамелан бух балош, цу тӀехь чекхйолу? Ва флаг вам рук, шайн Ӏаьржа байракхаш дӀатоха шайн тӀехьа, шаьш прямой эфираш еш. Шаьш Аллахе лоьмаш, цицкаш ду аьлла. Шу чекхдовлийша цу тӀехь кхин хӀума ду. Вай кхоьллина Делора шуна дуьхьал дош эр делахь, таг ма вац со. Дера ца боху аса-м шуьга. Ну, нохчий хӀума а дуьйцуш а ю, нохчашна шариӀат дезий, нохчий бусалба буй, бусалба боцург нохчий ваций боху. Шайн цӀога а ца дойуш. Шаьш бусалба хили, шайн бусалба дин дӀалеладеш, шайн Аллахо, шайн педофил пайхамаро бохург шаьш чекхдаккха. Нохчий Ӏатта а бити. Цхьа а проблема яц, шуна дуьхьал дош даккхахь таг вац со. Но пока шу нохчашна хьан тӀетуьйсуш долуш тӀаккха, цунах вай кефиршан шу мел мразаш ю, мел конченый, лицемерный ублюдкаш ю, шу ямарт кӀело, шу неблагодарный хьакхарчу ю, со каш вогӀалц дӀагойтур ду. Ас аьлла хӀума хилла а дуьйцур ду ас, шу тхо дайша охьадиллина мел долу хӀума хӀаллакдеш долу дера. Кхетий? Дера дуьйцур ду-кх. Ша шичина мара эккха ца мега кхеран, шича хьаяьллина дӀанисъе мега. Шичина накха баа мега кхеран. Кхетий? Дайшах стуннане а мега кхеран. Представь, де, хӀара пришмандовкаш ю-кх тахана, деши санна цӀена болу вай дайши кхетам тӀе бехъяла еча. А? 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 ХӀара гой шуна? ХӀара шу Аллахьан гойтуш ду-кх аса хӀора Ӏуьйранна ши бӀаьрг хьал масал бой. Ма доккха хӀума ду хӀара. Юху а хьан гайта де делли-кх ахь суна Аллах. Хан яххи-кх ахь сан. Кхана а гойтур ду хьуна аса олий, самаволу-кх со шу Аллахьан. Халиф, хаттар дан мегар дарий вайга? Мегар. Ну, провокационный ма делахь. Пробросся валар со. Изданеш хьаяьхна йолу, уьш хьаьнгара хьаяьхна, уьш муха яьхна цо? Мила ву? Ахь хӀинца хьахавинарг мила вара? А, собар да. Цо-м пуч йиц цигахь, цо российский олий шен проброс я цо ахьсан. Российский яцара уьш. Это гӀазкхи цу чохь цо вайн бац шен бедолдин суьйли ца йо, ас иштта ца йо, сакоча ма двал изин. Не, да со хаьа, бля, ас хӀинца сразу цун проброс мичахь яра гойту. Шен бидолдин суьйли цӀог дойуш ву, цо вайн российский закон чу чохь да а дац, нохчи Ӏедал ду цига. Оцу хӀуманна тӀедалош бо ас, цу хьаьнгара. Суна-м хаьа, ахь сразу хьан хаттар деччена, со мозг чохь шен полкнаш тӀе шадерг дӀанисйина ма дуй, хьо хӀун ала воллу суна хаа ма хаьара сразу. Цо российский олучен, цу хенахь цу чохь российский ни одной ноги нету. Есть, хӀара Сулейманов санна российский кхахьпанаш-м ду, ну, административный зданеш российский яц. Не, вай шариат дӀахӀуттучу хенахь, это после Первой войны Масхадов президент волу. Ма дийца, собар де, цо ша мел дика волу хаьий хьуна. И нохчашна гарза олуш, бусалба дин дуьйцуш, любой петух яц, Аллах, иштта пуч йича кхин пайхамар ма лелий, цундела шаьш дӀакхаьчча пуч йица дезаш йолуш. Шега олуьйту собар. Дела чӀогӀа Аллах реза хуьлда, очень хороший вопрос, брат, задал. ДӀадолучун дуьйна хаьара суна, ахь хӀун боху. Собар дела. Юха шаьш чу а довлла, цу хенахь вай къоман, вай махкахь гӀазкхи цхьа законаш дуй, хьовсур ду шу. Ничего ты, я петух. Петушня Аллаха дукха ховш кхеталаш, леха еш хуьлу. Так. Вот, хьажал, шега олуьйту вай. Вайшимма дуьйцуш хаза дац, вайшимма хӀора дац иштта. Сулейманов чӀогӀа кӀант ма йий. Цу хенахь догӀун, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь догӀун. Тхо ма дуй именно оцу махкахь догӀун, российский уголовный кодексе болх беш йолу судаш, зданеш хьадогӀуш. Цу ша дӀахӀиттийначарех ма ву со, например. Со, сан накъостий. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, хаьа? ХӀунда дина тхан и чекхдайна долу дела, чекхдаккха а даьккхина оха. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь ахьа муха хӀиттира российский законаш долчу? Российский цхьа а ни хрена яц первый тӀом дӀабаьлча, нохчийн къам маьрша даьлла ду. Это, ша волу гӀазкхи ара а ваьккхина, шен конституци йолуш. И цо и сен боху, мила ахьа санна и проброс еш бохуш ду цо. Нохчийн законаш дӀа а дохуш хӀиттайо алахь, очко джим-джим. Российский аьлла, гарза олу еза. Шу пайхамар ма хилли, иштта педофил, гарзанаш оьхкуш нахана юьйлалла йолуш. Иштта и пичча юьйлалла йолуш йолуш. Первый тӀом дӀабаьлча хӀинца чохь цхьа а гӀазкхийн закон дац. Нохчийн конституци ю. Уьш хьа а йохуш, чу-чу хӀиттина кхоша. Ас хӀинца цундела Сулеймановга боху. Хьо таг боьрша ялахь, цхьана дийнахь. Просто Ӏуьйра ламазе кхаччалц цхьана здани чохь Францехь шаркъ дӀахӀотта латта де. Хьо таг боьрша ялахь. Алло, Аллахь хьоьца ву, Лубянка а хьоьца ю, Патрушев ва, Бен Салман. Хьо таг боьрша ялахь, Францера цхьа здани хьа а яьккхи административный, чу чохь шаркъ латта де, Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе кхаччалц. Петух Аллаха. Да, Мисбах, как бы он, это его сфера, ба? Да. Да, аса юха а хазийта шишана, хьовсиш юха а хазийта. Дуьххьал тӀом дӀабаьллачу хенахь, боху цо. Дуьххьал тӀом дӀабаьллачу хенахь нохчий маьрша ма бойли. 99-й год тӀекхаччалц почти вай маьрша ду, дуьххьал тӀом дӀабаьлча, юха уьш чу бахккалц. Цу чохь цхьа а гӀазкхи вац, цу чохь нохчийн конституци яра, хӀорш хьала а бойла, тӀе бех белира цунна. ХӀокхо хӀинца просто проброс еш, хӀокху зоргаш санна, проброс еш вуй хьовсал цо, юха дика ладогӀал. Дуьххьара тӀом дӀабаьлча хенахь догӀу. Тхо ма дуй именно оцу махкахь догӀу, российский уголовный кодексе болх беш йолу судаш, зданеш хьадогӀуш. Цу ша дӀахӀиттийначарах ма ву со, например. Со а сан накъостий. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна хаьа? ХӀунда дина тхан и чекхдайна долу дела, чекхдаккха а даьккхина оцу. Дуьххьал тӀом дӀабаьлча цхьа российский судаш яц, цигахь цхьа полный нохчийн конституци тӀедолуш ду къам. Нохчийн конституци, цу тӀехь Аслан Масхадов, демократ волчу Аслан Масхадов харжам, а ца хаьржина, я шу до вогӀун катар йолу, бусалба нах шен цхьа поддержка йир ю моьттуш, царна кӀега мотт хьоькхуш лело, мила вара, хӀун яра цуьнан цӀе? Яндарбиев ца хаьржина. Это, да, Басаев типа, молодёжь, чӀогӀа массарна дукха везаш, короче, фанаташ болуш волуш, я, Басаев даже ца хаьржина. ХӀунда ца хаьржина? Демократ, нохчаша маьрша везара. Нохчаша, аш ваха а ваьхьна цу Асланах иза будалай вира. Уже Америке вачун кийча будалай вина, мы строим исламское государство, аьлла. Асланна Дала геч дойла, эцу Басаевна дойла Дала геч. Иза-м хотя бы ша бохучун тӀехь дӀаваха таг хилла. Ну, шу меттахь цхьаллиг цхьаъ таг. Дела воккхалора яц. Я Аллахьан закон тӀехь, я дуьнен тӀехь долу цхьана низам тӀехь лела цхьаъ таг яц шу. ХӀара хӀума дуьйцуш тахана а йолалла лелаги, нохчаша бусалба пачхьалкх хила еза бохуш. Цхьаъ таг яц шу. Цхьаъ. Суна-м ца гина. Шаьш ю бохург иштта, бергал яьлла, со ю таг иштта. Хьо таг ю, хьо мичахь Ӏаш ю, хьо йолу меттиг ю, хьо тахана Аллахьан закон долчара, шадерг хьан вай цхьа проблема яц. Хьо бусалба динехь мел дӀаяьлла хӀума ю, нохчийн хӀуманца хьо бала, вай цхьа вообще проблема, хӀокху чохь полный чухула чекхвоккху вай, детектор чухула. Просто ша деш долу къамелаш я бух бан хьан волу, вай хьо мел дӀаяьлла хӀума ю дӀагайта, цхьа проблема яц, вай лечкъо хӀума дац. ХӀорш цхьа а цу динах шаьш ма бац хӀорш бераш. Ну, вайга леладойтур ду боху шаьш. А? Леладойтур ду. Дела вазло леладойтур дац. ДӀаелира и хазахеташ. Кхин шу кара ницкъ ца баийтар хала дацара. Дела воккхалора дац. Кхин шу кара ницкъ беана, аша нохчийн къам тапийта до ца до вай Ӏовсар ду шуна. Шайн Аллахьан закон долчу дӀагӀо, юха тӀаккха бо гӀо а дийр ду, в один конец билет оьцу. Ну, просто юха уже шу йогӀуш яц шуна цигара, Дела вазлора яц. ХӀунда аьлча аша хьалакхиъна болу доьзал уже пайда ма ца олу цу нохчийн къоман. Шайн цигахь дӀаелла дӀайуьйр ю шу шайн до. Пайхамарийн зударий буьйсанна бехбала буьйцуш хилла меттиг цигахь дӀадухкуьйтур ду аша, уггар деза кешнаш ду шуна цигахь. Цхьа булыжник кхоьссина цара цигахь, жӀаьла дӀатаӀийна санна, дӀаерзор ю шу котамаш. Цига дӀа а гӀой, цигахь а е. Цхьа а проблема яц, Дала аьтто бойла, Дала къобал дойла, шу шайн дагахь дерг ваза леладойла. ТӀе таӀае. Аса Ӏаж цӀона вацара, гуш ма вац. Ламаз де ма вац аса. Булат, марша вогӀийла, де дика хуьлда. Ламаз де вац, Булат. Даим ву, даим дика дахийла, ша дерш. Буто, со цхьа ойла еанера, со вайна цхьа чӀир хӀума дӀалуьсташ, цхьа барте боуьйтуш хилийла и, доькъуш хилийла и, и лелочохь вай даим хьехош верг, и АллахӀ ву, и иштта оцунах тевжина, оцу молланашех тевжина дӀалуьсту вай и чӀир хӀоьттина долу хӀума. Цунна муха хьожу хьо, цу юкъахь цхьа а тамашийна хӀума гой хьуна? И вай хӀинца лелош долу, и чӀир бохуш долу, и бекъам, и нийса, суна цхьанний агӀор нийса ца го. И хьалха ша лело ма-леллара и хьаьжча. Цхьа хӀума-м дац, нийса ша дерг босне даьккхина кхы вай. Де даьккхина, Булат, цӀена бакъ ву кху цу тӀе. АллахӀи чӀири, АллахӀи возмездие вайн муха ю хууш ду дин чу хьаьжча, шарӀехь муха ду. ХӀорш шайна выгодно долчун вай къоман тӀехь шарӀ леладо, шайна выгодно долчун Российский Федерацин закон, шайна выгодно долчун нохчийн хӀуманца. Кхаа бекхамца лелаш ду-кх вай къам, вахар, Булат, со цуьнга чӀогӀа хьаьжна. Цундела нохчийн къам ша хӀун лело деза ца хууш, гӀортачохь хорам а хилла дац. Кхо низамца лелалур вуй, варо, бо, ю, варо, цкъа мел дина дера хир дуй дисина. Булат, кхаа низамца лелалур дуй адам? Ойла йо. ШариӀат ду вай, Российский Федерацин закон ду вай, нохчийн хӀуманца луьсту вай. Ас боху, кхаа низамца ниста хьо валлур ма вац хьо нийса, хьо хурде вер ма ву. Хьуна тӀаьхьара хьо уже на всё наплевать ма дой ахь. Разочароваться ма дой ахь, хьо уже муха лела веза ца хаьа хьуна. И ду-кх вайн тӀетесна. Шиъ тӀетесна ду вайн вай долчун. А вай дешша, вай лело йиш яц, хӀунда аьлча тӀехӀоьттина кхин низам ду, нехан санна ницкъ болуш. Цара тухий дӀа а вугий, полный хӀума йоцчу кхиэца цхьа кхуссий дакъа дӀадохуьйту хьан. Хьайн хӀуманна тӀе хьо тӀетойжучу. Кхаа низамца лела-кх, кхаа низамца лелаш ду-кх вай тахана. Уггаре цхьа чӀогӀа ойла еш, чӀогӀа кхета а кхеташ, чӀогӀа лело дезаш хӀума ду и чӀир. Цхьа гӀалат ца долуьйтуш тӀехь. Тахана цара лелош долчу и ша йолу и процедура яц цара лелош йолу. И процедура ша йолу процедура цхьа театр санна гӀерташ лелош. Цхьа куц дало гӀерташ. ЧӀиран хӀун куц далош хуьлу, чӀир, чӀир ю. ЧӀир личный вопрос ду. ХӀорш АллахӀ оцу юкъа ветташ ву, пайхамар, хадийш оцу юкъа дуьйцуш ду. Цхьа асхьабаш цхьаъ, цхьаъ бохуш, цхьа Ӏарбой юкъа а бетташ оцу хьоле юкъа. Мел доккха эхь ду и. И чӀире ваьллачунна ду, и чӀир йолчунна ду, и цу собрани юкъахь дӀахӀоттийна мел доккха эхь ду и. Цу шинна тӀехь просто издеваться деш бу-кх и нах. ХӀунда ца хаьа, и тептар дукха доьлуш царех. Талхийна дера, цхьаъ лело хууш боцучара кхоъ мича лелор ду? Лайш бу, лайш. Лай амалш ю. Шайга дӀалакха аьлла песня лоькхуш. Ша берш лайш. И агон бакъахь йийра ахь, Буто, оцу Ӏармат чохь, чӀогӀа реза ву. Иштта штурман дика ву, иштта дика долахь. Де реза хила хьуна. Веза, хьан холма веза да а ву, хьан ваша а ву. Алхьо саннаш эша ма бойла вай. Дела реза вай, массарна хир бу. ДӀахьийзийна, хьахьийзийна, юха оцу гӀазкхашна кӀел бохкуьйтуш, цо хилла долуш. Стаг вистхилий, хилий бохуш, тӀаьхьа вистхир ву со аьлла. Шу хьенан купал кӀел даьхкина хьаьнца реза хилла. ХӀокху чохь ду хаий шуна аьлла, иштта волавелла. Цхьаъ дийца волуш вара со. Болат, вай хӀун боху хаьа, вай бусалба дин цхьанне арадаккхийта бо, юхане иштта хатта хоьттуш берш муьлш бу хаьа, шуна тхойцарна Ӏа лаьий, ца лаьий аьлла, выбор луш верг юха гӀазкхи ву суна. Ас цундела цуьнга дӀа аьлларг, я на ваш шариат и ваш русский мир срать хотел, элира-кх, дуьйцуш хаза дацахь. Шу муьлш ю, юха тхойга цхьа хӀума хетта. ТӀаккха ша дерг, хьай амалшка хьажа, тӀаккха ша дерг хӀаллакдо ахь. И хаттар луш верг, иштта и предложение йийр ерг мила ву ала дезара цуьнга. Мила ву, мила государство ю и? Германия ю, хьан хьенан гражданин ву? Германера гражданин ву, цхьаъ ша Австралехь ву бохуш вара важа. Хьо мила государство представлять де ву и гӀо дан, и гӀо кховдадан? Булат, со кхета ма кхета цо бохучун, дуьйна со стороны России деш ма ду цо хаттар, Россио йойтуш ю-кх вайга референдум. Цунна бохуш ву со. Хьо Германи хьо валахь, хьайн Германи, хьайн европейский, и ша йолу суд, массо а хӀума оцу чу яхьана, оцу чохь хьайн преступникаш бу бохуш, ша берш тхох, чекх тхо улле а хӀиттийна, тхо тешал деш, преступленеш мел дина долу адам шайна дуьхьал, дуьненан дуьхьал, тхуна хьала а, хьа а догӀуш долу, тхох чекх а доккхуш, ша дерш судить дийр ду аша. ТӀаккха шайн резиденци йина, полностью порядок еш, порядок йина, тхо реза а дина аша йина йолчу порядкана. ТӀаккха тхо цӀа догӀу, тӀаккха тхо охьахуьйжур ду. Оха дӀалелор ду, шу хьо Германи халахь, и массо а дуьне мел долу хӀума тхоца цхьа гӀуллакх долуш хӀума хилча, хьо цаьрга представитель хир ву хьайн резиденцехь, хьуна Нохчийчохь, тхайна луучахь, тхайна бегӀий хьо хир ву аьлла, хеттачахь хьо тхайна оццул гӀо дина долу, хьо оцу резиденци охьа а хаавар ву. Иштта хьогахула дӀа оха дуьне мел долу гӀуллакх лелойтур ду. Цхьа оьшуш хӀума хилча. Дуьне гӀуллакх тхоца хуьлий? Хьоьгахула, хьоьх цхьа бехк болуш хӀума хилахь, цхьацца ара воккхуш, тӀаккха шу цӀандийр ду. Иштта ала деза. Россия представлять деш, иштта гӀо дан вайна дахко а баьлла, шайн мел лелийна долу хӀуманна дахко а баьлла, иштта вайна гӀо дан тӀеэцча, вай Сибрех, да, вай шаьш мел хьийзадина долу хӀуманна ущерб ша дерг восстановить дан цхьа Россия тоьар яц царна. Цхьа Россия тоьар яц царна. Иштта шаьш къинтӀера даха. Ша йолу завод ша хилла хилча, дӀа а хӀоттеш, ша хила ма еза. Массо а учебный заведенеш шаьш йолу йолчу дӀа а хӀиттеш, шаьш ма е. ХӀора уьйтӀа шаьш сингаттам мел беана болчу уьйтӀа массо а иштта шайн къинтӀера а бохуш, царна кхачам беш, массо а хӀуманна тӀехь. Иштта ша хала ма халла сов йоккхуш, реза а деш, иштта чекхдала хьовсахь, тӀаккха Россия чекхъер ю. Иштта чекх ца яккхахь, даима цхьа араб чу кхуш, даима цхьа коммунист чу кхуш, цхьа даима иштта цхьа ког тесна Ӏийр долуш долу къом ду и. Къоман дан а дацара, къом ду боху ас. Къоман дан а дацара. Оцу Кремль чу хьийзина Ӏаш и шайтӀанаш ду, цхьаъш дӀадаьлча вуш до, вуш дӀадаьлча вуш до, лелош долу церан и массо а хӀуманна лелош долу и Ӏилма цхьаъ ма ду церан, оцу чохь ша йолу секретный материалш кегеш Ӏаш Лубянка ю, хьанна дуьхьал мила воккхур ву, хьанна юкъахь мила нах муха къастор бу, вовшийн дове муха хӀуманна болх беш нах бу. шайн Ватиканций шайн хенахь герга роль а йина, шайна оьшуш долу хӀума цаьргара хьа а оьцуш, шайгахь доцу хӀума юкъа тешан бехк цхьа ямарт лело хӀума шайга дацахь, цаьргара иштта-иштта хӀара дезара тхуна алий. Царна оьшуш болу, цхьамма бийцира, цхьа къена а волуш, хьалхахь и Ельцин веа волуш вара, или дуьххьара мэр хилла ву и оцу Москва, дага ца ву. Цхьа воккха стаг ву, цо вара, и вара дуьйцуш, Германера немцойш тӀом болуш беа балахь, Италера беа балахь, цхьа кожаный галеш ду, Ватиканера цара даьхьна шайн хенахь. Юха Ватикан и галеш шайга юха дӀадоьхуш яра шаьш иш. ДӀалур ду аьлла, ша цкъа ознакомить ве аьлла, ша ваха а вахана оцу Ватикан, оцу чу а оьцуна ша шиъ, ша переводчикаш а эцна, оцу чохь долу цхьацца шайна оьшуш долу тептарш дийшира ша бохуш. Ладно, деша а хир дац цо, аьрча бича хир бу цо, ладно, иза а магадо вай. Делахь и мешокаш ба боцуш, иш бу бохур ма дац. И тешнабехкаш бу ас буьйцурш, и писанеш ю, и цара Ӏалах цхьа и ведьма бохуш болу, цӀе тесна болу и ведьмы бохурш, и лорш хилла-кх шайн, ша тайпа лорш хилла-кх, цхьацца лазарш дӀалуш. Цаьргара Ӏилманаш, Ӏилманашкахула хьадогӀуш писанеш хилийла и массо а оцу хӀуманна жоп ма ду и, ша дерг къайлонаш, и къега ша йолу къайлонаш оцу Ватикан чохь дӀа а яхьа лаьтташ ю адам, вовшийн юкъа питана, ямарт хӀума леладан, управлять дан а лур долуш. Дуьнен чу дӀадаьлла долу, тӀапдаьлла шаьш дайана долу къомаш юкъа, церан Ӏилманаш ду цаьргахь. Оцу церан карахь болу оцу ницкъ эхьаьча, вай цхьа чим бу, оцу ша долу хӀоьтта лаьтташ долу оцу хӀуманна юкъахь цхьа чим бу, цхьа суьй бу. Делахь и вай суьй, вай Ӏедал, вай гӀиллакхаш, вай дайша хьадалош долу, вай адам, вай вовшийн гергош, вай цара йохайой, ша долу дуьне цара карахь ду, шайн луург далур долуш царна. Ткъа вай ца доху, цунах вай къаст дахь вай доху, цунах вай къаст ца лахь, вай обратный процесс гур ю царна. Царна иза дӀайолаелла, вай оцу хӀуманна ойла еш. Цундела боху ас, оцу Пхьармато баьккхина, новкъа даьккхина долу хӀара гӀуллакх, хӀара сирло, хӀара само, ойла йича оцу хӀуманна доккха хӀума ду и. Оцу хӀуманна цунна ойла тӀекхачарна, ваккхийвийдан ца волу со цунна ойла цу тӀекхачарна. ХӀунда аьлча, са, хьан са, цунна са, цхьа а цхьа роль не играет. Маршонна дуьхьа дӀалуш долу са, цунна роль не играет. ДӀа мел ваьлларг къонахахь. ЦӀерца. ЦӀа а цӀа вицлур воцуш, иштта и некъ бу. Оцу тиламашех къаста деза вай. Ӏовдал хила ца деза. ХӀара ша долу хӀума гуш ма ду вай. Кхойш ду, гуш ду, тешал ду. Вай эша, мел эша хӀума ша дерг долуш ду-кх вай. Муха хир ву иштта Ӏовдал, иштта ша-ша тила муха вийр ву, ша-ша тилавар, ахь хьайн тӀехь догӀуш долу доьзал тилдар ма ду и. Мича гӀур ду и доьзал? 25 шарахь, 30 шарахь хӀокху хьоле де а вай далахь, хӀокху оцу балано ган а гуш, тешал а долуш, кхин бахьана доцуш, хӀокху чохь ша долу хӀума юьххьера йисте кхаччалц ша долу хӀума готтара луьтта а луьттуш, вай готтара оцу юкъахь харцо юьту, гал ма далахьара, цхьана хӀуманна тӀехь цхьа тешнабехк ма хилахьара бохуш, вай иштта йисте дуьллуш, юьххье дуьллуш, иштта дӀасахьа, дӀасахьа дуьйцуш Ӏаш ма ду хӀара диъ шо.